kɛ piny kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Sukɛ cakɛ rɛy ni̱n ni da̱ŋ bäkɛl kärɔ̱. Cuɛ kɛ nɛn gɔw kɛ wandɛ. Cuɛ ku lɔŋ kɛ bärɔw ni̱n ni kä cuɛ jɛ puth. Ɛ cäŋ gɔaa ɛ cäŋ ti mä bumä gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mi cakɛ ɣɔw kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dulɛ palä ba tɛth luay jäŋ thi̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti no̱ŋ kɛ ka̱n. Ɛ cäŋ mi gɔaa ɛ cäŋ ti mä bumä gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mi cakɛ ɣɔw kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dulɛ palä ba tɛth luay jäŋ thi̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti no̱ŋ kɛ ka̱n. Cu cäŋ nhial kɛ piny kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Sukɛ cakɛ riet yɛ kä dee cu kɛ te nɔ. Cuɛ kɛ nɛn gɔw kɛ wandɛ. Cuɛ ku lɔŋ a bi yɛ dee wee a ini tukä. Ɛ cäŋ mi gɔaa ɛ cäŋ ti mä bumä gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mi cakɛ ɣɔw kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dulɛ palä ba tɛth luay jäŋ thi̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti no̱ŋ kɛ ka̱n. Ɛ cäŋ gɔaa ɛ cäŋ ti mä bumä gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mi cakɛ ɣɔw kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dulɛ palä ba tɛth luay jäŋ thi̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti no̱ŋ kɛ ka̱n. Cäŋ lɔŋä ɛ cäŋ mi gɔaa cuanɛ mac dɔɔp. Gua̱a̱th ni cieni kɔn diaal cuanɛ ŋuak kɔk. Cäŋ lɔŋä ɛ cäŋ mi gɔaa cuanɛ lät thi̱n. Cuanɛ ti thiak thiak lɛ ka̱mä riet ti jiäk. Ɛ cäŋ mi gɔaa ɛ cäŋ ti mä bumä gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mi cakɛ ɣɔw kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dulɛ palä ba tɛth luay jäŋ thi̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti no̱ŋ kɛ ka̱n. Ɛ cäŋ mi gɔaa ɛ cäŋ ti mä bumä gua̱ndan. Buɔ̱mdɛ mi cakɛ ɣɔw kɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal. Cäŋ dulɛ palä ba tɛth luay jäŋ thi̱n. Ɛ cäŋ liŋ ruacni kɛ ti no̱ŋ kɛ ka̱n. Malɛ, malɛ, malɛ mi gɔaa kɛ cäŋ lɔŋä. Ci lɔcdan tɛth kɛ ci gua̱nan cɛ kɔl nhök banɛ cäŋ ɛmɛ lɛ cop. Tëkdan ti tetdɛ ti diaal kɛ nyin kɛ ŋuan gɔaa. Ci gua̱a̱th ɛmɛ cɛ cop kä kɔn kɛ banɛ ruaacni Kuɔth banɛ kɛ lɛ nyuak kɛɛl. Ɛ jɛn cäŋ ci gua̱nan ɛ kuany go̱lä ɣöö ba lät diaal ba kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ ba la̱t ni ruaacnikɛ. Ba lar i̱ Kuoth tɛ̈th lɔaac thi̱n ɛ nɛy diaal ɛ luɔth kɛ rieetkɛ. Nɛy diaal ɛ nhɔakɛ Kuoth bi kɛn ɛ puany. Kä bikɛ di̱t bumädɛ. Kä bi kɛn ɛ liak. Kɛ ɣöö ɛ jɛ luɔt kä min cɛ cak ni kɔn, cakɛ kɔn kɛ ɣöö bi kɔn lɔcda tɛɛth. Ɛ jɛn ɔ kamɛ lɛɛr ɔ, ɛ ŋot kɔn kɛ li̱ep tha̱a̱ŋ nath ɔ, bä kɔn moc bä kɛ diit dɔ̱diɛn, mi banɛ lɛ ni liŋ bä. Sorry. Okay, gua welcome. Ci lɔcdan tɛth kɛ ci guanan cɛ lɛ nhɔk ɣöö banɛ cäŋ mɛ banɛ cop. Banɛ riet kɛ banɛ kɛ nyuak kɛɛl. Please share the video also kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛn lɛ wä jek. Kä dɔ̱ŋ bɛ lɛ te kɛ riet ti wa lɔc ran wa jɛ thiap. Ɛ dee raan ta̱a̱dɛ dee rɛl ɛ ciɛk. Kɔn te kɔn rɛy ni̱ni tin jɔak kä Baibol. Kɛ ni̱n tin jɔak kä gɔɔydiɛn ba ɣöö ji̱n, mi ci tekɛ ŋäc mi gɔaa, mi ci thuk kuäärä Kuɔth tin ca lar, mi ci kɛ jek kä ci rɔɔdu cu rialikä. Ɛ jɛn bi kula gɔɔydɛ kɛ ji̱m. Cäŋ lat kɔn ɛ ɣöö te kɔn rɛy ni̱ni tin jɔak kä ci kɔn jäl ɛ gɔaa nhiam Kuɔth, ci kɔn lɛ ni mi nan in cɛ lar kɔn. Thilɛ mi bɛ nööŋ kɔn ɛn ŋäcɛ mɔ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ. Ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ ɣöö ba thuk kuäärä Kuɔth ba kɛ lat naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ba kɛ lat do̱rɔ kɛ do̱rɔ. Mi gui yɛn ruac mi ca lat ɛ jaak kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci Yiëë cɛ ben kä kɛ. Cua wee, ɛ nɛy tëë kɔn i̱ wä kä Jerusalem. Ca wee wuni ti̱ti̱ cikɛ ji̱ Galili. Kä ŋu mi liŋ raan mi lat kɛnɛ kɛ thokdan ɔ, mi liŋ ram mi lat kɛnɛ mɔ kɛnɛ iti kɛ thokdɛ mɔ. Ɛ jɛn nyɔth ni ɣöö kɛ ji̱ dhɔaar kɛl, kɛ ji̱ wec kɛl, dee thokdiɛn dee rɛ yuaak kɛl. Ɛn täämɛ cɛ kul tuɔɔk la kɔn i̱ diaal i̱ ben jäl kä Jerusalem, liŋ kɔn tin kɔn i̱ lat kɛ, kä liŋ ram kɛn ni kɛ thokdɛ. Ɛn nɔmɔ nyuɔth ni kɔn ɣöö di ci gua̱a̱th cop bä kɛ ɣöö banɛ ruaacni tëë lat kɛ kä Jerusalem, banɛ kɛ liŋ ni kɛ thokdan. Ɛ jɛn ɔ kɛ ɣöö mi canɛ lät Kuɔth tin ga̱a̱c kɛ naath canɛ kɛ cu lat. Bɛ cu gɔaa kɛ kɔn kɛ ɣöö banɛ mi la thuɔ̱k banɛ ŋa̱c. Te kɔn rɛy ni̱ni mɛɛtdä. Mɛɛt mi ci rɔɔdɛ lɛ tɛ̈ jɔɔc ɛ tururni ti latkɛ kɛ ti nyoth jɛ ɣöö thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n. Kä kɛn ëë latkɛ ɣöö mi wakä wä nɛn bi nhök tekɛ ri̱w naath bɛ niɛɛr kɛ ɣöö ci ɣɔw cɛ thil thuɔ̱k. Ca wee ram wä tekɛ dhieel mɛn pek tëëkädɛ ba jɛ kɛn kɛ ɣöö ba thuk kuäärä Kuɔth i̱ gɔw ti ti lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kui̱ nɛn i̱ röl i̱ diaal. Kä kɛ kɔrɛ ɛ jɛn bi guut waa bɛ cop ben ɔ. Tëëkɛ riet kɛl mi ci kuääran ɛ lar kɔn. Riet ɛmɔ tëëkɛ Matthew cio̱kä 15 kuɛ la bäth 8 kɛnɛ bäth 9. Cɛ wee nɛy ti̱ti̱ luɔ̱thkɛ ɣä kɛ lëëpkiɛn kä lo̱ckiɛn na̱n kɛ kɛ ɣä. Paliɛn kɛ ɣä ɛ baŋ kɛ ɣöö ŋi̱i̱ckɛn ni cär nath ala ŋɔt. Nɛy ti̱ti̱ luɔ̱thkɛ ɣä kɛ lëëpkiɛn. La mi ruac kɛn rɛy lëëpnikiɛn, lat kɛn gɔɔy Kuɔth ɛlɔ̱ŋ, lat kɛn lɛt kɛ ti ga̱a̱c kɛ naath, lat kɛ ɣöö dee luɔ̱th i̱ di̱t i̱, lat kɛ ɣöö cɛ ŋu lat. Ala ɣöö jɛn Kuoth yieen ɛ kɔn pua̱nykɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wee kɛn nɛy ti̱ti̱ luɔ̱thkɛ ɣä kɛ lëëpkiɛn. Lo̱ckiɛn na̱n kɛ kɛ ɣä ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ na̱n kɛ lo̱ckiɛn ɛ ɣöö paliɛn ɛ lät kɛnɛ thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n kɛ ɣöö kɛn ŋi̱eec kɛ ni cär nath i̱ kɛ la ŋɔt. Ca cär te kɔn ala cär ram ku kɔn lɛ cak ca kɛ päl. Ɛn ɛmɛ jakɛ kɔn diaal kä jak ɣöö banɛ palan banɛ ciɛk. Bi rɔ thiec ɛ ɣöö puc ɛn palä mɛ la palä mɛ ɛn tämɛ cär ɛmi baŋ puc nhiam Kuɔth. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ cɛ lat ɛ jɔɔc ɛ ɣöö pal kɛ kɛ naath. Liaŋä ti lat kɛn kɛ kɛ thokdiɛn. Liaŋä kɛ puc ɣöö tekɛ palä. Duundɛ ɣöö tëëkɛ mi tekɛ diw rɛy palä nɔmɔ. Pal in pal kɛ kɛ lo̱ckiɛn na̱n kɛ kɛ ɣä ɛlɔ̱ŋ. Na̱n kɛ kɛ ɣä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn ca ŋi̱i̱c ni cärkä. Kɛ kui̱c ɛmɔ paliɛn in lät kɛn ɛ kä ɛ baŋ. Kɛ ɣöö kɛn ŋi̱eec kɛ ni cär naath. A jɛn gɔaa ɣöö mi pal kɔn ɛ walɛ. Banɛ tin kɔn ɛ läth kɔn kɛ lät banɛ kɛ guic kɛ cär naath kiɛ kɛ cär kɛ ɛn Kuoth. Kɛ ji̱n mi pal ni Kuoth kɛ cär naath. Ɛn pal ɛmɔ ɛ baŋ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ walɛ tëëkɛ different denominations, different religious groups. Kɛn all these groups tekɛ kɛ ŋuɔ̱tkiɛn ti ci kɛn kɛ lat ɛ ɣöö ba ka lath kɛ lät tin bi kulɛ nyoth ɛ ɣöö ji̱n ji̱ ram kɛl ɛ puc rɛy nɛɛni tɔ̱tɔ̱. Kuɛ lar mi ji̱n Muslim, ɛ ji̱n Muslim mi believer mi thuɔ̱k kä Islam. Bi jɔɔc gua̱a̱th inan ɛ latkɛ Eid ni Muslim ni. Gua̱a̱th ɛ latkɛ Eid el Adha, gua̱a̱th ɛ latkɛ Eid el Fitr, gua̱a̱th in te nakä Ramadan. Kɛn all peace ti la lat kɛ ɛ Muslim ni bi jɔɔy rɛydiɛn ba yɛ wul ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n Muslim mi thuɔ̱k. Kä Christian ni tëëkɛ yi̱i̱ ni ti ŋuan ti latkɛ kä Christianity. Among which one of them ɛ jɛn wä na rɛydɛ mɛ cual kɛ mɛ Christmas. Christmas ɛ jɛn gua̱a̱dɛ ni bee mɛ. So ɛn täämɛ mi cia wä guic yɛ rɛy rɛ̈k ni diaal. Ci thuk cɛ wä raar, cɛ wä raar lɔ kɔk kɛ bieyni ŋuan ko ɛn businessman ŋäcɛ jɛ jɛn period ilɛ na kok kɛ bieyni kɛ jɛn. Kä ciëëni diaal la dieth gan la kɛ ruac cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kɔn dɔ̱k wä kä Christmas baŋ. A ka̱n gaat a ka̱n kä kok bieyni. So business la luk ɛlɔ̱ŋ no̱o̱ŋ ɛ profit kä nɛy ni kɔn kɔk kɛ kuak. Kä ciëëni diaal ba kä biɛl kɛ ɣöö wä naar ɛ yi̱i̱dä mi di̱i̱t. Well, tääm ruac ɛn ca latdɛ. Ɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ luɔthkɛ ɣä kɛ lëëpkiɛn lo̱ckiɛn nan kɛ ɣä ɛlɔ̱ŋ. Mi la riɛk ɛ ɣöö kɛn ŋi̱i̱c kɛn ni cär nath. Ala ŋuɔ̱t. Ɛ jɛɛn riet ɛmɔ ɛ riet mi bi kɔn luk ban rɔ thiec ɛmɛ lät kɔn ɛmɛ laarɛ Kuoth kiɛ kɛ cär nath. Ɛ jɛɛn mi kɛ cär nath banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö palan ɛmɔ ɛ baŋ. Ruac ɛmɛ ku kuäärɛ kuɔt kä Isaiah. Kɛn Isaiah bä tëëkɛ ruac mi cɛ lat kä Isaiah cio̱o̱k kä 30 bäth in 1. Cɛ wee ci Kuoth Nhial wee riɛk a kɛ gaat ti ci kac raar. Ti latkɛ ni cär ti ci tɔ̱a̱c cärkä. Ti latkɛ mat ruac mi ka̱n car. Matkɛ ni duer wi̱i̱ duirä. Riɛk a kɛ gaat ti ci kac raar. Ti latkɛ cär ti ci tɔ̱a̱c cärkä. Ti latkɛ mat ruac mi ka̱n car. Nɛ lät kɛn ɛmɔ matkɛ ni duer wi̱i̱ duirä. Ɛn i̱ cia nɛn ɛ ɣöö Kuoth ɛ kuäär. Kɛn kuäär puɔ̱nydɛ go̱o̱r ni ɣöö ba lat ni min cɛ lar. Mi latkɛ ni mi kenɛ lar. A jɛn in pal ɛmɔ ɛ baŋ. Ram ɛ lär ɛ naath ɔ ɛn jɛ ram in guɔ̱ɔ̱rkɛ. Ɛ jɛn kuɛl ɛ wee i̱ kɛn ŋi̱eeckɛ ni cär nath ɛ la ŋuɔ̱t. Ram ɛ lär naath ɣöö i̱ min banɛ lat i̱ jɛn ɛnɔ. Ram ɔ mi ciɛ lar Kuoth ɛn ɛ cɛ lat ɔ. Ɛ jɛ ram mi mɛn naath. Kɛ ɣöö jakɛ naath kä ja lat kɛ mi ken Kuoth ɛ lar. Ciɛ tämɛ Muhammad cɛ ruac. Ɛ jɛn i̱ tin cɛ lat i̱ kɛ ti ci Kuoth kɛ lar. Kɛn ti lat kɛ Christianity ti lat kɛ Pope. Ɛ jɛn i̱ kɛn ti lat kɛ ti kɛ ti ci Kuoth kɛ lar. A täämɛ mi ci kɔn wä loc kɔn jɔk. Biɛ wä jek in ti ti ken Kuoth kɛ lar. Ɛn nɔmɔ naath ni palä. Kä Kuoth ɛn palä mɔ ɛ baŋ. Tëë riet mi ca lar kä Jeremiah. Dee kɔn gɔl ɛ jek kä Jeremiah. Cio̱kä 63 bäth 16 wä kä 17. Cɛ wee cu Kuoth Nhial ɛ la ruec ɣɔaa wee cu ruac göök ni tɔ̱ bi ji̱ la ruac göök kä mɔ liŋ. Tɔ̱ ba ji̱ thiäŋ kɛ ŋa̱thkä mi thil luɔt. Latkɛ ni nyuuth ni cärädiɛn cikɛ ti bä raar thok Kuɔth Nhial. La kɛn ni lo̱k ruac Kuɔth Nhial jiöki bɛ gɔaa kɛ yɛ. Kä jiökɛ nɛy ni bum wuɔthkiɛn kä guɔ̱ɔ̱rkɛ ni cär lo̱cnikiɛn thilɛ riɛk mi bi yɛ jek. Ala ruac ɛmɛ canɛ liŋ. A jɛn li̱eŋ la na rɔ liŋ luk kɛ jɛ nɛmɛ kä Kuoth. Kuoth cɛ ruac ɛ lat cɛ wee tëëkɛ na thi bi ruac. Bikɛ wee kɛn ni kɛ bööth Kuɔth. Bikɛ wee kɛ göök Kuɔth. Cɛ wee dun ɣöö ji̱n cu ma lat kɛn ɛmɔ cu jɛ liŋ. Ɛ ji̱ ca thiäŋ kɛ mi ŋa̱th kɛ ŋa̱th kɛ mi la kac mi thil luɔt. Kɛn lat kɛn nyin cärikiɛn. Cikɛ ti lat ɣän. Cikɛ ti bɛ raar thok däk ɛn te lat kɛ tɔ. Duni ɣöö kɛ kui̱ nɛɛni ti ŋuɔ̱ɔ̱rkɛ ni ti lɔaacdiɛn nɛy ni bum wuɔ̱thkiɛn. Bi kɛn ŋa̱c jiök yɛn thilɛ riɛk mi bi yɛ jäk. Pal yɛn thilɛ riɛk. Ti diaal kua lat ti ɛ mi ŋu tëëdi thilɛ mi bi wä tuɔɔk kä yɛ. Bɛ gɔaa kä yɛ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p mɛɛt ɛn ɔmɔ määtɛ ɛn. Ji̱n mi ti palä. Kä kään tin kɔn kulɛ la̱t tin kuilɛ nyoth ɣöö ji̱ raan Kuɔth kɛ thuɔ̱k. Bikɛ wä jɔɔc ji̱ kän Kuoth kɛ la̱t. Ɛ ram ala ya lät ji̱ mɔ ɣöö lät ni jɛ nɛmɛ bɛ gɔaa kɛ ji̱. Ɛ jɛn Kuoth la la̱r ji̱ mɛ bɛ jiääk kɛ ji̱, cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Mi lun ɣöö kɛn gua̱a̱th ɛmɛ gɔaa ɣöö ji̱n bi Baibol bi ɛ kuɛn. Mi tëëkɛ mi la lät rɛy ŋäthä min ti̱i̱ thi̱n bi thiec ji̱ nɛmɛ dee kulɛ jiök wi̱n ɛ dhɛ gua̱a̱ndiɛn ca kulɛ lat thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö dee cu wä guɔ̱ɔ̱r ala ɣöö ca kuɛn rɛy Baibol ala rɔ Kuoth i̱ jɛ lɛl kɛn ɔ. Ɛ jɛn ruac kɔn jɔɔk kɛ ɣöö Kuoth go̱o̱rɛ ni nɛy ti pal kɛ jɛ kɛ thuɔ̱k. Tëëkɛ pal mi pal na thi̱n mi kɛt kɛ diit thi̱n mi luk ɛlɔ̱ŋ. Kä gua̱ndan ni ɛn pal ɛmɔ ɛ luar ɛ baŋ. Kɛn jakä kä jakä baŋ ɛ ɣöö jɛn ca ŋi̱i̱c ni ŋuɔ̱tkɛ rɛy pal ɛnɔmɔ. Jɛn ni ŋi̱eeckɛ ni cär nath ca kɛ kulɔ jakä kɛ ŋuɔ̱tkä. Gua̱ndan ɛ ku cär kɛ dak ɛ dee rɔɔdɛ wä dhi̱t kɛ cär nath. Ɛn Kuoth in cak naath Derɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaa in dee lɔcdɛ tɛth derɛ lɛ kui̱c. Ɛ dee kulɛ wä la̱r naath kɛ tit. Nɛmɛ cɛ juuth ti ŋuan cɛ wi̱cdiɛn kɔl. Kä jɛn ci jur diaal cikɛ wä thi̱n. Kɔn mi banɛ pal gua̱a̱ni ɣöö banɛ la̱t ni min ci Kuoth ɛ la̱r ɛ jɛn. Mi tëëkɛ mi ci Kuoth ɛ la̱r kɔn ni kɛ thokdɛ la jɛn mi cɛ yuɔr piny ɛ la ga̱ra̱rä mi la duŋ lɔaacdɛ mɔ. Mi cakɛ lɔcdɛ tɛth ɛnɔmɔ ɛ nyɛn mi banɛ cuɔ̱ŋ ni thi̱n. Mɛthia tëëkɛ riet mi cɛ la̱r ciek wi̱c jiɛw kä Samaria mëëdan. Kä riet ɛmɔ lot ɛ kɔn diaal. Riet ɛmɔ tëëkɛ Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t ciök 4. Bi kɔn yɔ käp kä 33diɛn. A wä kä 34. Cɛ lar inɛ. Cɛ wä kä gua̱a̱th ɛ beni kä cɛ cop täämɛ. Min bi nɛy tin pal kɛ gua̱ndiɛn kɛ thuɔ̱k jɛ pal kɛ Yiëë kɛnɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö go̱o̱r Gua̱a̱r in te nhial ni nɛy ti ce̱tkɛ ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö ba jɛ pal. Kuoth ɛ Yiëë. Kä nɛy tin pal kɛ jɛ bikɛ jɛ yi̱k pal kɛ Yiëë kɛnɛ thuɔ̱k. Ala ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi ci rɔɔdɛ rial kɛ ɣöö go̱o̱ri ka̱n tëëkä. Kä Kuoth in cak naath. Ciɛ bi pal kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic lɔcdi jɛ mi cä la̱t inɛnɛ dɔ̱ŋ derɛ wä gɔaa kɛ jɛ. Ɛn dɔ̱ŋ du nɔmɔ mi kuɛl wä kɛn cɛ wä gɔaa kɛ jɛ biɛ kulɛ wä jiök i̱di. Ɛ ɣän imɛ dan ila guɛc in ɣöö ta̱a̱ ilɛ al jɛ lot rɔɔdɛ kɛ ji̱. Bɛ i̱ wä jiök ɛn dak cärkä. Kuoth cɛ wee cärkä cikɛ ciɛ cärkun. Mi nyuuth ɣöö kɔn banɛ go̱o̱r ni ca̱r Kuɔth. Cärɛ kɛ ɣöö tämɛ ji̱n. Cärɛ dee pär kɛ mi dhuɔ̱ɔ̱rä la̱t ɛŋɔak i̱ ba lɔcdu wä tɛth. First of all dee go̱o̱r ɣöö ba ŋa̱c ɣöö ŋu la lɔcdu a tɛth. Mi cä kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa dee kulɛ la̱t. Ɛn ɣöö i̱ lätni ni duɔ̱ɔ̱r kä bɛ wä guut la ba i̱ wä jiök i̱ ciɛ jɛ la̱tdɛ. Ɛ kathara ɛnɔmɔ. Tämɛ nɛy ti ŋuan ruac kɛ ɣöö nhɔk kɛn Kuoth. Kɔn a poth ni ciaŋ ɣöö Kuoth nhɔakä ji̱. Kɛt kɔn diit diaal nhɔakä ji̱. Mi ci wee wi̱i̱ kä Baibol. Ɛn nhök Kuɔth lat kɛ jɛ i̱ ɣöö ba ŋu lɛl. Mi nhɔk raan Kuoth, Kuoth dee rieth nhɔk di, dee rieth nhɔk lɛ di ni ŋu. Mi canɛ wä kä Jɔ̱ɔ̱n in nhiam, letter Jɔ̱ɔ̱n in nhiam. Ciök kä 5. Kuɛ la bäth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cɛ lar kä nhök Kuɔth ɛ jɛn nɛmɛ. Banɛ lueek ɛ luɔth. Kä lueek ɛ cikɛ naath cuc. Ala ɣöö ji̱n mi nhɔk kä Kuoth. Bi tin cɛ lueek ni naath bikɛ luɔth. Mi cikɛ luth cäŋ lat di jɛ kɛ thok du ɣän nhɔk kä Kuoth, nhɔk kä Kuoth. Kä ji̱n tin kɔn cɛ yi lueek kɛ kɛ inɛ mɛ cikɛ lɛl inɛ. Bi wä ŋot la wi̱i̱ lɛl jɛ. Ɛn nhök du nɔmɔ ɛ baŋ. Ɛ täämɛ ruac kɔn. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö ri̱w nɛɛni kɔn diaal pal naath kɛ yom ɛ la̱a̱t. Kä yom ɛ la̱a̱t ɛ cäŋ jöl kä jɔk. Kä cäŋ jöl kä jɔk ɛ jɛn cäŋ ɛ ku Kuoth ɛ lɛ tok ni lɛtkɛ. Ɛn cäŋ ku la cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ kualɛ cɔl cäŋ ɛ bä kɛl ɛ walɛ mɛ. Ŋäc yɛn ɛ jɛn cäŋ ɛ la pal kɛ kuäär, jɛn cäŋ ɛ la duac kɛ gaat Israel kɛ ɣöö ci kɛn ɛ guur. Ŋäc yɛn ɛ jɛn luek ŋuan yɛn ɛ lueek ni Kuɔth da̱ŋ wäl ɛ mi thil jɛ ca dee wä lueek Kuɔth kɛ wäl dee lueek ɛ bä ŋuan. Kä ɛn tämɛ ŋuan ni nɛy ti wä la̱t ni min ken Kuoth ɛ lar. Ɛn ɣöö wa la̱t ni min ken Kuoth ɛ lar cäŋ la̱t kɛ jɛ nɛy ti ŋuan. Thieŋɛ ni ruac ca lar ɛ ɣöö duɔɔp i̱ di̱i̱t kä wä nɛy ti ŋuan kɛ jɛ. Ala ɣöö ma̱a̱dä guut wa ci gua̱a̱dɛ cɛ cop. Kä Kuoth go̱o̱rɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn in go̱o̱rɛ kɛ tik mi do̱raar bikɛ a serious. Ji̱n mɔ kuc a car mɔ. Di̱t wä ɛ bi wä cieŋ kɛɛl kɛ Kuoth kä lo̱k min cɛ la̱r ji̱. Dee rɔɔd yi̱k lot ɛ puc. Cäŋ ni rɛy tëëk nɛmɛ. Ni ɛn dueelä mɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɛ ɣöö ban ben cieŋ kɛɛl dueelä mi lät ni ti ŋuac kɛ cärkä. Di ben dueelä puc. Ji̱n dee Kuoth i̱ ka̱m tëk mi do̱raar kä wi̱i̱ mi lät ni nyɛ lɔaacdu kiɛ kulɛ wee Kuoth i̱ bi luth ni nɛ wä tok kɛ cäŋ i̱ cɛ i̱ kulɛ puth kɛ tëk mi do̱raar. Ala gua̱a̱th in cual kɛ naath thi̱n in täämɛ, gua̱a̱th in ba nɛɛ Kuɔth ŋa̱c thi̱n in täämɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th i̱ cɛ lar ɛ ken guut wa̱a̱ ni ben ba thuk kuäärä Kuɔth la naath ba naath la̱t min go̱o̱r lɔc Kuɔth ɛ. Gua̱a̱th inan ku Kuoth cu ben bi yo̱o̱ welcome kɛ kɛn yɛn nɛy dee kɔn. Tëë cia ruacdɛ nhɔk ɛ ken yɛn ɛ kɔn nɛn. Kɛ ɣöö täämɛ ŋa̱th ɛ thok ŋɔaani ti ca nɛn ti go̱o̱rkɛ ti bi ben. Ci Mɛthia a cɛ lar mi nhɔk yɛn bi yɛn ŋut kä tik. Kä Jɔ̱ɔ̱n in nhiam ciök kä 2, kuɛ la bäth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cɛ wee täämɛ kɛ mɛmɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ŋäc kɔn Yecu mi luɔ̱nhɛ lueekɛ. Ram mi laar jɛ ɣän ŋa̱cɛ jɛ kä yɛrɛ lueekɛ ɛ gua̱n kacä. Ɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci thuɔ̱k te rɛydɛ. Kä ram mi luth rietdɛ jɛn ɛ ram ɛmɔ ci nhök Kuɔth cop rɛydɛ. kɛ thuɔ̱k. Banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö te kɔn rɛydɛ kɛ nɛmɛ. Ram mi laar jɛ ɛn ɣöö ta̱rɛ Yacua gɔaa ni ɣöö bɛ cieŋ kɛ ciaŋ i̱ cieŋ kɛ kuäär. Mi laar yɛ ti̱i̱ rɛydɛ bi cieŋ kɛ ciaŋ i̱ cieŋ kɛ jɛ. Ji̱n ci dee ku mät cieŋ di̱li ni jɛ puc. I̱ bi ku cieŋ a la raan ɣɔaa mi ku la̱t ni ɛ lät ya lat ɛ Baibul i̱ gua̱c kɛ ciaŋ yieekä. Ɛ kä caari ɛ puc ɣöö ji̱n bi wä cieŋ kuäärä. I mean, be honest, län rɔɔdu thuɔ̱k. Thilɛ ran rɔ̱diɛn ni mɛɛdi ni jɛ mɛɛdi ni rɔɔdu. Mi go̱o̱ri ɣöö wi̱i̱ rɛy tëëk kɛ puc ci dee mɛr wä. Ɛ cieŋ kɛ ciaŋ ram wä däkä. I̱ dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdu kul wä rial thi̱n mi la pal ɛmɛ. Gua̱nan jɛn ni nɛy di pal kɛ ɣä kä ca lä ni ŋuɔ̱tkä. Kɛnɛ i̱ tɔ̱ pal yɛn ɛmɛ ɛn pal kɛ bikɛ ben wä duɔ̱ɔ̱r ni ji̱thä ɛ lɔar. Ɛŋu nhɔk ni ɣöö bi pal baaŋ? Gɔaa ni ɣöö ji̱n bi la̱t ni mi raan in ci Kuoth ɛ lar kɛ ɣöö bi mucdu bi yɛ kulɛ wä jek. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th in jɔak, ɛ jɛn gua̱a̱th in ci thia̱ŋ ni ɣöö bi Kuoth bɛ na kän thi̱n. Kä Kuoth tëëkɛ ti cɛ lat i̱ ba la̱t gua̱a̱th in ci gua̱a̱th känädɛ cɛ thia̱k. Mi ci kɔn kuën jek kä Isaiah cio̱kä 56. Kuɛ la bäth 1 a wä kä bäth 3. Tëëkɛ riet mi ci Kuoth ɛ la̱r kɔn ɛ ɣöö mi cia ŋa̱c i̱ ci gua̱a̱th känädɛ thia̱kä. Yɛn cuarɛ lɛ te baaŋ, cuarɛ lɛ pal kɛ pal mi dui̱ dui̱. Palɛ kɛ pal mi thuɔ̱k. Ɛŋäc yɛn mi lät yɛn ɛ. Cɛ wee cu Kuoth Nhial wee tit thuɔ̱k. Kä lätni ni cuŋ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th känädɛ thia̱k. Kä bi cuŋ kä jɔɔc. Kɛ puɔ̱th a kɛ ram mi tiit nɛmɛ. Ram mi rɔm ja̱ bum. Ram mi tiit cäŋ lɔ̱ŋ a cɛ ji̱ nyuɔ̱n. Ram mi ci mi jiääk lät. Ka jɛ thil juɔ̱r mi ci rɔ mat kɛ Kuoth Nhial mi wee kɛ thuɔ̱k bi Kuoth Nhial a kuc rɛy nɛɛnɛ kɛ. Ka jɛ thil jo̱o̱k mi ruac inɛnɛ ɣän jiath mi kööt bä wä lɛl ŋu. Ala riet ti̱ti̱ lat kɛ gua̱ndan. Kɛ thuk göök ni kɛ ni wal. Cɛ kɔn jɛ gua̱a̱th kɛn ni mi cia ŋa̱c ji̱ cɛ thia̱k yɛn tiɛt ɛ thuɔ̱k. Ko̱mi bi na näk ëë ɣöö ca wä ŋäth mi ci mɔ a thuɔ̱k. Thuɔ̱k ɛŋu? Thuɔ̱k ɛ min ci Kuoth ɛ lat. Ɛ min ci Kuoth ɛ lat. Kä ɛn tämɛ tëëkɛ ruaacni a la̱r kɔn i̱ bi tuɔɔk kɛ ni̱n tin jɔak. Mi ci wä kä Isaiah, cio̱kä 3, ɛn bäth 1 ɛnan, go̱o̱r ɣöö dee kɔn tha̱a̱ŋ bäth ti te jɔk dee kɔn kɛ wä kuɛn. Bäth 1 cɛ wee, ci Kuoth Nhial wee riɛk a kɛ gaat ti ci kac raar, ti la̱t kɛ cär ti ci tɔ̱a̱c cärkä. Ti la̱t kɛ mat ruac mi ka̱n car, mat kɛ ni duer wi̱i̱ dui̱rä. Ɛn ɣöö wä na pal kɛ yom la̱a̱t, ciɛ mi ci Kuoth ɛ car. Kɛn Kuoth ɛ car. Ram mi la yɛ jiök ɣɔɔ ɛ inɛmɛ ɛ cäŋ Kuɔth. Ɛn jɛ ram mi la ni ca lar i̱ cu raadu bi ja̱ ba i̱ thiäŋ. Kɛ ŋa̱thkɛ mi kɛn Kuoth ɛ lar. Mi ci wä kä bäth 8 ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ wee täämɛ wär gɔ̱rä jɛ piny rɛy warɛgakä nhiamdiɛn. Latdä rɛy bok kɛ ni̱n tɔ̱ bi ben tɔ̱. Bɛ la neen ɛmɛni cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ca rɔ ri̱t kɛ gaat ti ji̱ mɛɛtdä. Kɛ gaat ti ca luäk Kuɔth Nhial liŋ. Nɛy ti jiök ɛ ti̱ti̱ cuarɛ nyuuth nɛn. Jiök ɛ göök cuarɛ kɔ lät thuɔ̱k. Latdä ni kɔn ruaacni baaŋ. Palä duɔ̱ɔ̱p wiaa gekä. A thil mi liɛŋkɛ kɛ kui̱ Kuɔth Nhial. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu Kuoth Israel wee kɛ ɣöö ci yɛn ruac ɛmɛ lo̱k. A cia nhɔk ni ciaŋ jiääk kä ŋa̱thä ni kac. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi duer ɛmɛ ce̱tnikɛ päny mi bäär mi bak rɔ mi go̱o̱r teth mi pär naath kä kɛ ria̱p. Bɛ tiath ce̱tnikɛ dhaar muɔ̱ɔ̱n mi ci tiath a ci nuɔɔr. Mi thilɛ ŋɛt mi dee jek thi̱n mi dee kuany ni ruɛl maac kiɛ mi dee jɔm ni pi̱w rɛy waŋ. Ɛ jɛn a lo̱ Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ ruacdɛ cɛ lat. A jɛn ni yɛn mi wä yɛn ŋu ca go̱o̱ri ɣöö ba lat ni yɛ ruaacni baaŋ. Ɛn duer ɛmɛ tääth yɛn ɛmɛ cäŋ wëë wä tɛɛth. Thilɛ ŋɛt mi tɔt mi ba jek thi̱n. Ɛn täämɛ nɛy ti ŋuan latkɛ ni ɣöö ɛ cuarɛ na lät thuɔ̱k ma palkɛ ni Kuoth baaŋ latkɛ ni ɣöö Kuoth ɛ nhɔkɛ nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛmɔ kua lɔc ni jɛ mɔ. Kuoth cɛ nɛy diaal bi nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ram mi ci Kuoth nhɔk, ram mi ci min ci Kuoth ɛ la̱r cɛ jɛ lät, ci Kuoth ɛ bi nhɔk. Ala ɣöö ji̱n mi latkɛ jɛ canɛ kɛ luk ɛn ti̱ti̱ ɛn tämɛ. Gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö run ba i̱ ben jiök ɛ nɛ dan ɛ la pal in pal mɛ dan i̱ ca gul nhɔk ni. Kä bi nɛy ti kɔn i̱ te kɛɛl kɛ ji̱ mɛ dan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ nɛn ɛ la wä kɛ cieŋ kuäärä Kuɔth. Bi kulɛ thiec i̱ kɛ nɛy ti ɛŋu nɛy i̱ kɛn ɛ la̱t mɛ te nɛy kɛɛl mɛ ka̱l. Ba i̱ jiök nɛy ti kɛ kɛ nɛy dee la̱t kɛ ni mëë ci Kuoth ɛ la̱r. Ji̱n nɛy ci lät ni mëë ci Kuoth ɛ la̱r. Ɛn ɛ la̱t kɛ mëë ɣöö i̱ bi nɛy ti bi kɛn ɛ wee i̱ cuarɛ kɛ lät duɔ̱ɔ̱p, cuarɛ kɛ lät thuɔ̱k, palɛ duɔ̱ɔ̱p wiaani kɛ gëëk. Nɛmɛ ciɛ jɛn dee gɔaa duɔ̱ɔ̱p ɛŋu, duɔ̱ɔ̱p ɛ min ci Kuoth ɛ lar. Mi ci Kuoth kɔn jiök nɛmɛ jɛn bia lat ɔ gɔaa ni ɣöö banɛ lat. Ɛn mi ruac ɛmɛ ɛ jɛ luaac kɛ ɣöö kä kɔn ca kɔn ŋi̱eec kɛ ŋɔak rɛy do̱ran. Especially ɛn pay ɛmɛ ɛn Christmas bee mɛ. A good time ɛlɔ̱ŋ la family ni la ka no̱o̱ŋ together la naath te rɛy tɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. But ɛ jɛ luaac kä ɣöö Messiah tëë kɛ run 30 wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä kenɛ Christmas mɛ kenɛ mɛ la̱t kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö mɛ took ɛ la̱tdɛ tëë kɛ run 30. Mi kui̱c yɛn ɛnɔmɔ tëë kä cio̱kä tëë kä Luk. Ɛ Luk kuɛ la cio̱kä 3 bäth 43 ca wee mɛ tok Yecu la̱tdɛ tëë kɛ run 30. Gua̱a̱th ɛ car naath ɛ yɛ gat Joseph. Ɛ jɛn ala kuäär raan tëë kɛ run ti 30 mëë bɛ la̱tdɛ kulɛ tok. Ɛ rɛy run ti 30 ɛ tɔ̱. Thilɛ one day mi ca birthday dɛ ca mɛ la̱t kiɛ gua̱a̱th mi ca mɛ gɔ̱r thi̱n. Kä mëë cɛ la̱t ɛ tok känɛ na jiɔn täämɛ yɛ la̱t ku tokɛ. Yɛn bia birthday dɛ bia jɛ lɔ la̱tdɛ. Känɛ lar. Ɛn täämɛ ram mi kun a lɛ bi jiök bia la̱tdɛ jɛ mɔ. Mëë car mi gɔaa kä jɛ dee kɔn ɛ guic bɔ. Kä Bible kɛ ɣöö Christmas tëëkɛ kuak kɛ ti ŋuan ti la la̱th kɛ jɛ lät kɛ kɛ. Ti kuëë la nyoth ɛ ɣöö ji̱n ci Christmas ciɛ la̱t ni kɛ gua̱a̱th dee puc. Te kɔn kɛ ti la cual iŋu. Zuar ti fetiɛn ti nɛy ti ca̱r ya rɔmɔ ti ri kɛ jiök luaali ti kɛ jiath kɛ ŋu kɛ Santa Claus kɛn all these things. Kä ti la la̱tkɛ ɛn nɛy ni kɔn la̱t Christmas rol tin kɔn Christmas lɛ ben kä kɔn thi̱n. Kɛ ti go̱o̱r ɣöö bi luɔtdiɛn bi ŋa̱ckɛn ti̱ti̱. Before ka̱n wä far, dee go̱o̱r banɛ video mi a wanɛ mɛ banɛ liŋ. But min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö gua̱ndan cɛ kɔn cɔl. Cɛ kɔn cɔl kɛ ɣöö banɛ thuɔ̱k go̱r. Mi wä ŋa̱th ni kɔn baaŋ ci kɔn thuɔ̱k ruaacni kɛ ci kɔn ɛ go̱r. Thilɛ mi bɛ luäk ni kɔn. Just a second. Christmas is the most widely celebrated holiday in the world today. But how long has Christmas been around? And has it always been celebrated the same way? For hundreds of years, many different cultures across Europe celebrated a yearly festival on December 21st. This day is known as the winter solstice. This is a significant day because it is the shortest day of the year, meaning that this day has the least amount of time between sunup and sundown. In ancient Rome, there were multiple celebrations associated with the solstice. One of those celebrations was known as Saturnalia. Saturnalia was a holiday honoring Saturn, the Roman god of agriculture. The holiday began on December 17th and continued through December 23rd. Saturnalia was a festive time when food and drink were plentiful. During this season of fun, the normal social order would reverse, and the wealthy would turn control of the city over to the poor. Businesses and schools would even close during the celebration so that everyone could indulge in the frivolity. In Germany and regions further north, the winter solstice celebration was known as Yule. During the Yule celebration, families would find the biggest log they could and bring it inside. They would burn the log in their fireplace and attempt to keep the fire going for 12 days. During the time the Yule log burned, there would be many days of festivities and revelry. Yule was an important holiday because this was the time of year when animals were slaughtered, and this was the only time of year when most people had fresh meat. As part of this celebration, families would bring an evergreen tree into the home and decorate it. The evergreen tree was the only type of tree that would stay green throughout the winter. Therefore, they viewed it as a symbol of continued life. They also told stories of a mythical being, Odin, who flew through the sky during Yule to leave presents and sweets for children. They also believed Odin would determine who would prosper and who would fail in the coming year. These winter solstice traditions, and many others, helped lay the foundations for what would someday become Christmas. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nhiam, dee question mi ca thiec wanɛ mɔ dee tuɔɔk kɛ mi luɔcɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ci wee kuɛɛn ni Bible, bɛ jiök ɣöö Kuoth Abraham, Kuoth Isaac, Kuoth gaan Israel. Kä gua̱nh ti kɔ̱ŋ bä, yiëë wä jek ɣöö a jɛn Kuoth wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci ram kɛl thiec wanɛ mɔ mi a Kuoth gaan Israel i̱ ɛŋu mi naŋ nɛy tin kɔ̱kiɛn thi̱n? Kiɛ ɛŋu dee kɔl ɛ naŋ thi̱n? Okay, ɛ thiec mi gɔaa. Ɛ thiec mi gɔaa, lakin mi naŋ kɔn thi̱n jɛn ɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n Kuoth ɛ kɛl. Thilɛ Kuoth mi dɔ̱ŋ. Kuoth ɛ kɛl, kä jɛn Kuoth ɛ kɛl ɛmɔ ɛn ëë tekɛ plan ɣöö bɛ ram kɛl i̱ bɛ cɔl. Bɛ kulɛ ruac kɛ naath through ram kɛl. Cäŋ ni ɛn käny ciɛɛndan ɛ te kɔn thi̱n cäŋ Nuäärä. A kɔn ɛ wee ɛ Ŋundɛŋ i̱ ɛ gök kä kɔn. Dee kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ gökdan. But mi ciɛ guic, di̱t wee kä ŋu wa guɔ̱r Ŋundɛŋ, ɛŋu ken ɛn cua gök ɛ dhɔrä? Ɛŋu ken ɛ ku ruac kɛ ɛ direct lööŋ Kuoth, dee cu ruac kɛ, ɛŋu dee na lɛ wä kɔɔr Ŋundɛŋ? Ala ɣöö argument mi lar ɣöö i̱ Kuoth i̱ ŋu cuɛ ram kɛl wä cɔl lɔ kuɛn a lɛ cɔal puɔ̱ny ram kɛl. Ɛ argument mi ci sense make. Ɛ puc ji̱ raan mi ruac ji̱ kɛ naath la tëëk ram mi bi select ɣöö ji̱n ŋak bi kua̱n ɛmɛ bi nɛmɛ la̱t. Cäŋ ni ɛmɛ te naar ɛ wi̱i̱ ni mɔ tämɛ wi̱i̱ diaal mi ruac ɛ kɛn tämɛ. Ci nɛy diaal ci kɛn ɛ kua̱r. Kä ciɛ ɣöö mi lɛ ram kɛl mi jɛ i̱ ci rɛɛ ran i̱diɛn ɛ dee luäŋ kɛ lätni. But ɛ jɛn ɣöö ɛn system mi bi ruac kɛ naath bɛ yi̱k tekɛ ram kɛl. Bɛ yi̱k tekɛ ram kɛl mi ba ti diaal ba kɛ kulɛ channel kɛ jɛ. Ɛ jɛn. Ala ɣöö kɔn diaal kɛ kɔn gaat Adam. Kɛ kɔn gaat Adam kɛn döör diaal bä kɛ puɔ̱ny ram kɛl ni Adam. Kɛ ni̱n dee kɔn mɛ ina jiääk ca na dhek kɛ nyɔc. Nɛy dee kɔn ɛ bä raar rɛy ba burä kɛ kɛn ku la kuay nɛn raan diɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Te la gaat Nɔwɛ da̱ŋ diɔ̱k la Ciɛm kɛ Ɛm kɛ Yapɛth. Rɛy nɛɛni ti̱ti̱ ci Kuoth ram kɛɛl cɛ ben kuany mi cɔal i̱ Abraham. Cɛ jiök i̱ jiɛc rɔ ro̱o̱lu kɛ watku kɛ thok duëël guur. Ɛn tëëkɛ ti bä wä la̱t ji̱ kä ji̱n bi naath nööŋ puɔ̱th. Bä döör diaal ɛ puɔ̱th kɛ ji̱ puɔ̱th, bä tin diaal ɛ lam kɛ ji̱ lam. Ala ruac ɛmɔ, mi ciɛ kuɛn kä Isaiah, cio̱kä 46. But before going further to read it, ɛ ɣöö nɛ Kuoth cɛ rialikä ɣöö bɛ ruac kɛ naath kɛ thok ram kɛl. A cäŋ ni ɛn gaat Israel mëë ruac Kuoth kɛ kɛ. Ca bɛ duëël kä ram ɔ bɛ bä ruac kɛ jɛ. Cuɛ Muthɛ cuɛ jiök ji̱n bi jak. Kɛ ɣöö bi naath bikɛ wä nöŋ raar kä Egypt. It makes sense ɛ ɣöö ruac Kuoth kɛ ram kɛl kä ɣöö ba ti diaal wä jek kä ram. So mi cɛ ruac kɛ Nuääri kä cɛ ruac kɛ ŋa̱a̱ni, cɛ ruac kɛ ŋa̱a̱ni. Cäŋ ni ɣöö ɛŋu cɛ lat ɔ. Ca dee ŋa̱c kɛ gua̱a̱dɛ. Ɛ jɛ reason mi ruac kɔn jɔk kɛ ɣöö Kuoth Abraham, Kuoth Isaac, Kuoth gaat Israel. A jɛn Kuoth wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛn gaat Israel mi ken kɛn lät kɛ la̱t bä näk kɛ bä. Ci kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö rɛy Baibol i̱ tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ci li̱w kä gaat Israel because ci kɛn tin ci Kuoth kɛ la̱r ci kɛn kɛ lät. A ta̱a̱ mi nɛn na ruac naath ɛ kɔn banɛ rɔ moc kɛ religion dan, banɛ rɔ moc kɛ gökdan, banɛ ŋa̱th dhɔaaran, banɛ lɛl inɛnɛ. Ɛ self deception. Ɛ way mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ formula mi cie mi a lat ɛ ŋa̱ŋni banɛ lat. Mɛtdä, you need to wake up. Ala ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ bi prolong kɛ ɛn history mëë i̱ tuɔɔk jɔk ciɛ jɛn bi ŋuɔ̱n jɛn kɛ wä nhiam. Ala tëk puɔ̱nydɛ tëk ɛ stage ni. Mi ci ŋak cɛ succeed kɛ ɣöö cɛ wä nɛnɛ ni. Cɛ lun ɣöö mäni ji̱n wi̱i̱ wä kɛn duɔ̱ɔ̱p ma bɛ wä gɔaa kɛ ji̱. Ɛn cä ruac kɛ nɛy ti lar jɛ ɣöö dee kɔn Ŋundɛŋ dee kɔn a gɔ̱r. Gua̱nh ti ŋuan, especially mëë dan ka Adith, cä ruac kɛ nɛy ti ŋi̱eec kɛ naath ɣöö banɛ Ŋundɛŋ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö gökdan kɔn Nuääri. Ala thiec ɛ cä thiec ɛ wa kɛ ɛn mi guɔ̱ɔ̱r ɛ Ŋundɛŋ a pal ɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ kɛ gua̱a̱th cä ni kɛ ta̱a̱ go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Ɛŋu dee wä jäk ɔ? Kɛ ɣöö ji̱n mi lätdi dɔɔr bi yi̱k tekɛ objective. Ɛŋu bi wä jäk ɔ? Ɛŋu dee wä jäk ɔ? Tëëkɛ tëk mi do̱raar mi lat Ŋundɛŋɛ. Ca wä nɔ thil tëk mi do̱raar, but gat nyi yiëël bɛ yi puɔth ji̱n bä bi tekɛ kuak gaatku bikɛ tɔɔc. Cɛ wä kɛn ti ti̱i̱ rɛy tëëkɛ nɛmɛ, whether pal i̱ wala ci pal. Ti̱i̱kɛ kuak mi guic yɛn ɛ nɛy in te kuak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cikɛ nɛy ti pal. Kä still they are sleeping. Ɛ mi jɛn objective in dee pal ni Ŋundɛŋ nɔmɔ kä luaar. Ciɛ täämɛ ta̱a̱ mɛn tämɛ ta̱a̱ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä te ta̱a̱ kɛ nyin kä te täämɛ. Kä thilɛ Ŋundɛŋ mi palä. Kä ciɛ ɛn kärɔa. There is so many people out there. Objective in pal kɛ naath wanɛ mɛ is more to do with the life in ca promise bi ben. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ rɛy tëëk nɛmɛ cäŋ jäli bä yäŋ lot nyin gurɔ. By the time wi̱i̱ wä li̱w, ɛŋu mi ci jek thi̱n? Bible ɛ jɛn the only book that makes sense mi lät naath ɣöö puc. Mi ci raan cäŋ la ram mi gɔaa. Mi cäŋ cɛ li̱w, there is a hope kä ɣöö bɛ tëk kɛ ɣöö ɛn Kuoth ɛ ruac kɛ naath, jɛn Kuoth ɛ cak naath. So nɛmɛ ciɛ game kä ɣöö kɔn ni kɛ nɛy ɛ ti. There is something for all of us kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Mi ci kɔn kuɛn jɛ kä Isaiah cio̱o̱k 46. Dee kɔn a kulɛ käp kä bäth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cɛ wee liɛŋɛ ɣä lo̱th dhɔr Jacob. Yɛn duɔth dhɔaar Israel tin tëk. Yɛn nɛy tëë kapä ni mëë dap kɛ yɛ. Cä yɛ rɔm ni jic. Amäni mɔ bi dɔŋɔ bɛ ŋot ɛ ɣän. Amäni mɔ bi buay, bi wi̱cdu buayɔ bɛ ji̱ kap. Ɛn cä ji̱ cak kä cä ji̱ tit. Bä ji̱ rɔm kä bä ji̱ kän. Aŋa mi bia ca̱a̱t kɛ ɣä kiɛ bia pa̱a̱r kɛ ɣä? Mi dëërɛ pa̱a̱r kɛ ɣä a bakɔ ca̱a̱t. Kä nɛy tin kap kɛ da̱a̱p raar kä göökiɛn, nɛy tin thɛm gɛy ciɛk in bo̱r kɛ them, te la kɔakɛ ta̱a̱th dääpä min bi jɛ wä tɛth ni Kuoth. Kä bikɛ rɔ cu goŋ pal kɛ jɛ. Kä bikɛ jɛ kap kɛ wuɔ̱ɔ̱kiɛn. Kä bikɛ jɛ la̱th guäthdɛ. Kä bɛ yo̱o̱ te cuŋ ɛn wi̱ni. Kä cɛ dee mät jiɛɛn ɛn guäth ɛmɔ. Kä mi ci raan pal nhiamdɛ cɛ jɛ dee mɛ loc kiɛ luäk kɛ riɛk. Tim nɛmɛ kä länh jɛ wi̱i̱du. Carɛ ku wi̱i̱du lɔ gua̱n dueeri. Tim ŋɔak tëë kɔn. Kɛ ɣöö ɣän Kuoth thilɛ Kuoth mi dɔ̱ŋ. Ɣän Kuoth kä thilɛ mi cäät kɛ ɣä. Ɣän cä guur lat ni tukädɛ. Ni wal cä ti ken ni tuɔɔk lat. Wa ɣä cär kä bikɛ te ni thi̱n. Bä tin diaal ɛ luɔt ɛ lat. Ɣän bä raan cɔl kui̱ käny ca̱ŋ. Ram mi bi ben ni muun mi nan kɛ ɣöö bɛ cär kä bä lat. Ɛn min cä lat, ɛn min cä car bä jɛ lat. Ɛn min cä lat bä jɛ jakä tuɔɔk. Liɛŋɛ ɣä yɛn nɛy tin bum lo̱ckiɛn, yɛn nɛy tin nan kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn cä cuɔ̱ɔ̱ŋ ni nööni thiäkä, jɛn cä nan ɛlɔ̱ŋ kä ci ka̱n dee bi jäny. Ɛn bä Dhayɔn kän kä bä liakdä kam Israel. Ala Abraham cual kɛ jɛ gua̱n dööri diaal. Kɛ ɣöö ci Kuoth jiök ɣän bi puɔth kɛ ɣöö ji̱n bi naath nööŋ ka̱n. Nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te wä ŋa̱th tɔ bikɛ puɔth jek kɛ ji̱. Ala ɣöö Kuoth ɛ kɛl. Ti diaal ɛ pal kɔn kɛ ti te ma biɛy kɛ col wi̱c kɛ ŋut ɛ kɛl. Kɛ luaar ɛmäni ɛ ti ci kawayni kɛ bi nyɔk ɛ nööŋ kɔn ba bi nyɔk ɛ cu rɛc ti kɛ luaar. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n Kuoth ɛ kɛl. But ɛn Kuoth in kɛl kɛ ruaadɛ mi cɛ i̱ cɔl ji̱ raam ɔ. Ro̱ŋ ɛ ɣöö dee nɛy diaal dee ji̱ guɔ̱ɔ̱r dee min cɛ la̱t ji̱ dee wä liŋ. Kä Kuoth mi cɛ i̱ cɔl kä ki̱ni min cɛ la̱t ji̱ ki̱ni ɛ bä la̱t. Ci bi gɔaa. Ala Israel mi dua̱ckɛ jɛ Kuoth rɛy Baibol mi yɛ kuɛn gua̱nh ti ŋuan. La ka wä guut ɣöö dua̱ckɛ nikɛ. Dua̱ckɛ kɛ ɣöö ci kɛn tin ci Kuoth kɛ la̱r kɛ ci kɛn kɛ lät. Wanɛ mɛ mi cual kɔrɛ i̱ pal kɛɛl. Ciɛ ɣöö wanɛ pal Israel. Ɛ ɣöö ɛn tɔ ci Kuoth kɛ la̱r rɔ ba la̱t ɛ ji̱ Israel mäni kɔn bä dee kɔn kɛ la̱t. Kɛ ɣöö yɛ ruacdɛ la̱r Jacob cɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛn lueek la̱r Israel thilɛ döör kɔŋ di yɛ ruac kɛ kɛ. Mi jiökɛ kɔn nɛ ti pal kɛ ɣä baŋ ɛ köör ŋi̱i̱c kɛn cär nath ɛ puc mi thilɛ cär Kuɔth ti ca la̱t ji̱ Kuoth. Cikɛ dee gɔw kä mɛn in ji̱ Israel mɛ cikɛ ŋuɔ̱t Kuɔth ci kɛn kɛ päl. Ɛ cikɛ wä kä cieŋ gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛ jɛn ɛ kuak la condemn. So kä kɔn canɛ ben kä ca̱r ran in gɔaa. Ca̱r ran in gɔaa ɛ ɣöö di̱t. Kuoth in ci ruac rɛy Baibol ɛn ɛmɛ ɛ Kuoth mi tik. Ruaacni kɛ tin cɛ lat jɔɔc kɛ walɛ. Kɛ ti nyuɔ̱th kɛ kɔn ɣöö ɛ puc tëë thi̱n. Ala ɣöö matter, be serious about this. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ ŋi̱i̱c kɛ naath kɛ jɛ ɛ mɛt, whether ɛ duel gɔ̱rä, whether ɛ kɛn gua̱th palä tin well known, ɛ mɛt kɛɛliw. I am sure mi wi̱i̱ time du wä ka̱n ɛ bi research du lat, bi surprise kɛ ɣöö ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tëë piny bumä cɛy-tan. Kä bi lɔcdu tɛth ɛlɔ̱ŋ once ci start kɛ mi ku ŋuak tin lɛ rɔɔdiɛn ku tekɛ ti ŋäci thi̱n. Tëëkɛ dhol Nuɛrɛ kɛɛl mi gɔ̱r mi di̱i̱t. Ja̱ŋ gɔ̱rä bä gɔ̱rä buɔ̱kni bä. Ci lɔc tɛth cakɛ muɔ̱ɔ̱ŋ rɛy juɔk ni tëë ci wä. Kä la nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ ni wän bä. At some point cakɛ kɔn wä muɔ̱ɔ̱ŋ kä Israel mëëdan. Cuɛ ruaacni ti ŋuan jɛ kä lak a go̱rɛ latdɛ kä jɔk. Te wi̱cdɛ kɛn ɣöö Nuääri ziemɛ mɛ ɛ kɛ Ŋundɛŋ kɛ ŋut ɛ kɛɛl. But I was surprised some few days back kä cu lɔcdä tɛth. Kɛ ɣöö cɛ jiök ji̱n ɛ tëë la lat cɛ tha̱a̱ŋkiɛn bä ni wä ciɛk. Really ɛn wäl kɛɛliw tëëkɛ deception. But problem ni ɣöö wath ci mi la thuɔ̱k wä ŋa̱c biɛ mi jek thilɛ nɛy ti dee yɛn inyuak kɛɛl bi kulɛ tëë lo̱th lo̱th kä rɔaadu. Cɛ jɛ ya ci lɔc tɛth, please continue. Lɛni research du min bi ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn nɛy ni kua get to the true knowledge. Kua jɛ lɛ prevent gaŋ kɛnɛ. Once ci duɔ̱ɔ̱r jek today. Mi gɔaa mi dee naath luäk kɛ dee thuɔ̱k nɛn kɛ jɛ. Mi ciɛ ba̱ny wanɛ mɔ run biɛ mi jek ca woc. They are really fighting very hard. Kä nɔmɔ ɛ lat gua̱n jiäkni kɛ ɣöö bɛ waŋ nath bɛ kul cɔr. Ala the truth of the matter ɛ ɣöö thilɛ mi cual i̱ Kuoth döör ɛmɛ kiɛ Kuoth döör ɛmɛ, Kuoth jɛn Kuothdan kɔn diaal. A jɛn Kuothdan kɔn diaal ɛ Kuoth dööri diaal. But mi go̱o̱rä ɣä kɔn ɛ ɣöö banɛ ŋɔt kɛ la̱t whether kua̱ran Israel kiɛ kua̱ran dööri mi dɔ̱diɛn, ŋotdɛ ni go̱o̱r kɛ ba la̱t ɛ kɛl. Ciɛ kɛ ŋuɔ̱t cɛ lar ɛ ɣöö bi na pal kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. A jɛn cɛ wä lar ɛ ɣöö ɛ a thil jɔr mi lar jɛ ɣän ɛ ta̱a̱ raar thi̱n. Kɛ ɣöö ci kɔn ɛ kuɛn ɛn kä Isaiah ciök 56. Bä kuɛn nyɔk kä bäth rɛwdɛ. Bäth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cɛ wä a jɛ thil jɔr mi ci rɔɔdɛ mat kɛ Kuoth Nhial mi wee kɛ thuɔ̱k bi Kuoth Nhial la kuec rɛy nɛɛnikɛ. Ɛ la riet kä ɣöö lar ɣöö ɣän mi ca lar ɛ Kuoth Israel, that mean ta̱a̱ raar thi̱n. Ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Kuoth ɛ Kuoth dööri diaal. Jɛn ɛ kuɛ Abraham lɛ jiök ba döör diaal puth kɛ ji̱. Ɛ jɛn. Alo Kuoth cɛ ruac kɛ do̱r kɛl kɛ ɣöö bi döör diaal ba thuɔ̱k kulɛ ben jɛ kɛ jɛ. Ɛn jɛ luɔt ɛ nɔmɔ. A ci ma ɣöö cäŋ ci ruacni yɛn kɛ do̱r Nuääri bä. Ɛ cɛ cu jɔɔc ɣöö ɛ do̱r raan ɛ nee cɛ ruac kɛ jɛ. Täämɛ dee kɔn cɔl i̱ do̱r kɔŋ ɣöö biaakɛ duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k kɛ jɛ nɛn. A ci ma ɣöö i̱ moc kɔn rɔ kɛ mi yɔal i̱ tɛt jak banɛ dunan mi nyun nyun banɛ kuɔk thi̱n. I̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ one day bɛ succeed ba wä lar inɛ mɛ duŋ Nuääri. Duŋ Nuääri mi kac thilɛ mi bɛ luäk naath. Ciɛ mɛ kual a la̱t kä Zimbabwe jak ci ni wee. Mɛ kual cɔl i̱ Baba Joanna mɛ. Ɛn Baba Joanna nɛmɛ ɛ tɛt jak mi kac mi lɛl a lat ni ɣöö ɛ Kuoth i̱ ba la lat ɣöö tuɔɔkɛ kä Africa. Ɛ? Mi ci wee thiec yɛ ti lat ɛn jak ci ni wee kɛ ka̱cni. Kɛ cä ruac kɛ raan yɛn ya thiec ɣöö okay. Ɛn jak ci ni wee mɛ cɛ ben ɛŋa? Mɛ kui̱ yɛn a lɛ cɔl i̱ Baba John. Ca wee jɛn John puɔ̱ny ni yi luny jɔkɔ. Okay, jɛn John puɔ̱ny ni kä Messiah jan ɛ jɛn Messiah bä kɛ jɛn yiëë Messiah bä. Ɔ Messiah cɛ luny jɔk ja̱ŋ Zimbabwe. Ɛ ja̱ŋ kä Zimbabwe. Cɛ wee kä mɛ cɛ lat ɣöö mi wee ben ba jak jɛ kä raar ba nɛy diaal ruɔl pek ni wa. Ɛ cɛ lat bä wee bɛ ben ce̱tkɛ kuël. Cɛ wee okay. Kä guut wa ɛ ca lar i̱ ba buɔ̱m buɔ̱m nhial yɔk bi kuël pin nhial. Ɛ jɛn ɣöö mi ci li̱w ci guut. Okay, kä ɣöö ba na nyɔk luɔc bi naath do̱raari. Ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi ci li̱w bi yiëëdu bɛ wä nyɔk pär raar ba ilɛ wä dap la gat mi dɔ̱diɛn. Ɛ mi ji̱ ram mi jiääk dɔ̱ŋ mi lɔ ben a la nyaaw kiɛ jiök or something. Yani mi ci wee guic yɛ lot rɔ kɛ kɛ. Yɔ mi ci wee ci kukɛ challenge lɔŋ ba i̱ jɔɔk kɛ te nɛy kɛ luaŋ mi a lɛt kɛ nɛy ni te nɛy kɛ yiëë mi nɛn ŋɔak. Ɛ jɛn. So puc te kɛ duniɛn mi lɛt kɛ kɛ. But mi mɛt kɛ ni jɛ naath. Ɛ duŋ gua̱n jiäkni Min lo̱k ɣöö ba pal i̱ Kuoth in cak naath kärɔaadɛ. So all in all min go̱o̱r kɔnɛ kɛ kɛ ni̱n ti̱ti̱ ëë ɣöö canɛ mi la thuɔ̱k. Thuɔ̱k kä ŋɔaani ti la̱t kɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n canɛ go̱o̱r. A täämɛ ruacɛ kɛ yɛmɛ. Ruacɛ yɛ ala dämuɔɔrun. Mi ci guanan bä cɛ lɛ moc kɛ cop luaac kä ɣöö dee ŋäcdɛ bä dee nyuak kɛ yɛ. Kɛn ŋäcä mɔ nyɛ ŋäcä te rɛy Baibol mi rɔmi ni dueelu. Tɛth lɔcdä bä kɛ ɣöö ci Kuoth bä cɛ lɛ nyuɔ̱th ti ŋuan bä ti la guɛcä ni wal dɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö duel gɔ̱rä ŋi̱eec kɛ naath i̱ ci na wänä wa̱a̱m path. Kɛ 1969 jɛn ɛ nyuur kɛ na wa̱a̱m path. Kɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ jɔɔc ɣöö kɛ ka̱cni walɛ. Lat kɛ ɣöö te na jɔɔk kurɛ kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ rɛ kurɛ. Kɛn all this thing mi wi̱i̱ kɛ wä go̱r biɛ wä jek ɣöö cikɛ thuɔ̱k. So ɛ tɛ lɔaac kä raan mi ci guanan cɛ waŋdu lɛp. Ɛn ŋi̱c kä tin kɔn ca ŋi̱c ɛn i̱ diaal moc ji̱ kɛ tɛth lɔaac bärɔw. Mi ci kɔn ɛ ben kä dup palä yɛ bi jek ɛ duɔɔp palä cɛ nyuɔ̱ɔ̱n ca lät ni min ci Kuoth ɛ la̱r. Täämɛ ci Kuoth ɛ rial kä ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ken ɣɔw ɛ ken ɛ ni guut. Ba mi nan ɛ latdɛ ba la̱t naath. Mi wi̱c ɛ lo̱k ɛ dunu kɛ ɣöö Kuoth kɛn ɛ rial kä bɛ na force. Ɛ choice. You have a choice. Mi nhɔk jɛ ɣöö bi la̱t ni min ci Kuoth ɛ la̱r, that is your choice. Li muc di ji̱n choice mɔ. Kä mi ciɛ la̱r a cien ɛ go̱r in ti ɛ ka̱a̱cni la yɛl kɛ thɔŋ mi gɔaa bä ɛ your choice. Bi result bä bi ɛ jek bä. Kɛ ɣöö ci Messiah cɛ duɔ̱ɔ̱r la̱r cɛ wee bi ɣän mal ben nööŋä cut mi bä cuɔl. Ɛ ram ɛ lät mɛ go̱o̱r lɔcdi jɛ mɔ. So kä kɔn mi lat kɛ ruac ɛmɛ thil ram mi kuɔk kɛ buɔ̱m. Duni ɣöö kɛ kui̱ ram mi raan in go̱o̱r ɣöö thuɔ̱k nikɛ gɔaa kɛ jɛ. Bɛ kɛ ciɛk ɛn ti̱ti̱ mi kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ɛn thuɔ̱k puɔ̱nydɛ jɛn in go̱o̱r Kuoth ni jɛ ba la̱t. Bi kɔn moc kɛ luaŋ mi tɔt. Banɛ kulɛ ban wek kɛ wä nhiam. Ji̱n mi te buɔ̱m kɛ siɛŋ kɛ luth, ji̱n mi thil tuk kɛ pek ni̱ni, thil mi dee rɔ ta̱ nhiam dee, ji̱n mi thil rɛw dee. Ji̱n mi te buɔ̱m kɛ siɛŋ kɛ luth, ji̱n mi thil tuk kɛ pek ni̱ni, thil mi dee rɔ ta̱ nhiam dee, ji̱n mi thil rɛw dee. Gua, ɛn welcome back. Hello, kɔn. Canɛ bi ŋa̱ŋni ɣöö i̱ kɔn Nuääri. I know that ɣöö tëëkɛ mi la cuali nationalism. Ɛn ɣöö yɛn i̱ bia rɔ̱dun tɛt raar la yɛn, bi yɛn ɛ do̱r mi ba ŋa̱c. Ŋäc kɔn history min tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n today. Mi la wa ɛn ɛ ti cikɛ independent diɛn jäk kɛ ruɔ̱n ɛmɛnɛni. Then cikɛ future yɛn ci kɛn ɛ shape. Cikɛ common culture ci kɛn ɛ develop. Cikɛ tekɛ national religion mi ci kɛn ɛ establish. Kɛn ti yɛn tɔ̱tɔ̱ nɛn kɔn kɛ. Kä ram mi dɔ̱ŋ ci keer ɛ täämɛ, jek raan ɛ ɣɔɔ kɛ South Sudan mi ɛ cop kɔn do̱r Nuääri. We have to also shape our own destiny. Mi banɛ tekɛ our own common identity. Mi ci wee guic identity dan, ɛn ciaandan ɛmɛ mɛ pal kɔn kɛ dup ti go̱o̱l thandan ci wä kɛ Islam kɛ jɛn Christianity, kɛ kɛn nyin kɔn wän in lät kɔn kɛ cieŋ. Some of our nɛ kɔn tin jek rɔ wä ci ŋɔa ŋa̱c ɛmäth, go̱r kɛn ɛ wä dee kɔn tekɛ common identity. Ɛ car mi gɔaa, ɛ car mi gɔaa kɛ wee kɛɛl kɛ present time scenario in te rɔ, min lɛ rɔɔdɛ rɛy nation ni diaal. But dee lar ca too late. Ca too late kä ɣöö banɛ car nɔnɔ. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɛɛr rɔɔdɛ. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ pi̱w ti kɔn in te kä luny. Kɛ pi̱w ti nyɔt in tämɛ cikɛ luny nyɔk. Cikɛ wä wä. Ciaŋ cieŋ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ tëëkɛ ka̱th. Mëëdan la lar kɛ ɣöö ɛ gaat wä duel gɔ̱rä. Ci nɛ kɔn ŋuan ɛ lo̱k mëëdan. Liŋ ni ɣöö gat dee naŋ ni duel gɔ̱rä kä ɣɔ̱k bakɛ kul lɔ yieen ɛ ŋa. A gaat wä dee jɛ. Ɛ wa, cɛ dee wä dee jɛ dun nɛmɛ jɛn bi dhɔr lɔ ti dee. Cuɛrɛ mɛ jɛn bia naŋ. Kɛ tɔ̱tɔ̱ ca kɛ lat mëëdan. Ɛn täämɛ ci gua̱a̱th cɛ ben cop kɛ ɣöö kɛn tëë ji̱ wä duel gɔ̱rä tëë kɛl ji̱ wä duel gɔ̱rä kɛn ji̱ ben ɛ tɔ̱rɔ̱ɔ̱ni. Ti lɛ na lɛ survive kɛ tetdiɛn. Kɛn nyuɔ̱n nyuɔ̱n ëë ca jäkä dee jɛ kɛn yio̱w luny jɔk la general tɔ. Ti kuan a lɔ bä ruac. So ci nɛy ni ŋuan kulɛ wä pär kɛ nhial kukɛ lɛ keer. Okay. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n gula ɣöö ci na gɔ̱a̱r gula ɣöö ci na wä dee jɛ. Yani if you look at it today mi ci ram mi te wi̱du. Di riɛ ŋa̱c ɣöö is no longer viable. Formula mɔ lɛtɛ sometime in the past. Right now ciɛ relevant anymore. Cäŋ wi̱i̱ kɛ duel gɔ̱rä tɛ ci na dee lɛ ŋɛ̈r ɛlɔ̱ŋ ci kua gɔ̱r mi di̱t ya wi̱du muc ni kɛ dhur. Kɛ ɣöö ɛn mi yual i̱ graduate cɛ bä raar kä cucni ji̱kiɛn thilɛ mi cam ŋɛ. Cɛ lɛ ci in those days mëë la raan ɛ gɔ̱r bɛ pek ɣöö yɛ cop ɛ bok bä däk ba turuk mi di̱i̱t. Ɛ tɛmɛ dec bä jɛn yan ɛ nɛn ɛ la ŋak ɛ kac raar bɛ rɔ koc guɔ̱r diaal bɛ wee bɛ rɔm wee kumdɛ mi do̱l. Ɛ jɛn thilɛ mi wee thi̱n ɛnɛ canɛ nɛn. Kä guɔ̱r ca kä kɔc ji̱ nɛn raan jälɛ guɔ̱r ŋuan ɛ jɛn ɛ wä raar thilɛ wä raar thil la gaŋ raan. It's because it is too late. Cɛ ri kɛ ram mi wä gua̱a̱ buɔl mi cɛ ci ji̱ kulɛ däk piny. Biɛ kulɛ jɛ kɛn tɛth lɔaac kulɛ liŋ mi naan ni tɛth lɔaac naath ɛlɔ̱ŋ. Ci wi̱cdɛ wee wä ci nɛy ti kɔn tɛth lɔaacdiɛn yikɛ däk piny yikɛ cuuc ni wen. That is how it is now kä wäl. Mi guici ni ɣɔɛ ɛn ɛmɛ mëëdan ni jɛn ɛ la lat yɛ te nɛy cɛ ben jɔɔc ila mi gɔaa jɛn mi na kuɔth thi̱n. It is too late already. Tɛmɛ wä ni kɔn kä wäl mi ji̱ di̱t. Wä kɔn kä wäl mi bi Kuoth bɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ben a bä ruac jɛn. So ɛn täämɛ go̱o̱ri ɣöö biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ruac lat kɛ mɛ ɛ thuɔ̱k kä kiɛ ciɛ thuɔ̱k. That is what is await the whole world. Ɛ jɛn i̱ liip do̱r diaal ɛnɔm. Wä kɔn kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi bi Kuoth bɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ bi ruëc. Ruaacni kɛ ti ci lat ti. Go̱o̱ri jɛ ɣöö, go̱o̱ri jɛ ɣöö bikɛ ŋa̱c. Go̱o̱ri jɛ ɣöö bikɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö ba kɛ ŋa̱c. It's not like tänɛ kɛ luaak Kuɔth, tänɛ kɛ bo̱o̱th dam mi di̱i̱t jɛn githith in di̱i̱t nɔmɔ yɛ wä thuɔ̱k ni wi̱n ɛ thiec jɛn. And time ɛ ti na ɣöö githith in di̱i̱t jɛ wä thuɔ̱k ni wi̱n ɛ is over. Kɛn nɛy diaal jälkɛ bi yio̱k yio̱o̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n very soon bakɛ put to shame. Kɛ ɣöö ɛ ram mi nan lat kɛ ruaacdi kɛ bä ni puɔ̱nyni. A jɛn gua̱a̱th mi biɛ bɛ ŋa̱c thi̱n ɛ ɣöö i̱ läth ŋa̱thdu kä ram mi te bi yio̱k yio̱o̱k di̱t i̱ thilɛ jɛ luɔt. A jɛn gua̱a̱th ɣöö ji̱n bi clear right now. Gua̱a̱th ni ɣöö bi mier before it is too late. You see, some time back, around 1998, jɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ gɔ̱a̱r computer thi̱n. In those days, ɛ ni thilɛ mi yɔal computer. Mi tëë mi tekɛ maktab kɛ ŋa̱t nini kɛ typewriter kɛ kɛn ɛ ŋa̱c kɛ ni kɛ kä maktab ɣöö mi ci wä lɔŋ dee gua̱r gakdu dee type kɛ typewriter. Ɛn jɛn then cu ɣöö i̱ te ɣɔw computer yio̱k ku wä mi bëëkɛ. Ni dan nɛ yäŋ telephone ram ɛ jiɛp ni thilɛ kɛ te ni telephone cieŋ la cual kɛ ni ji̱ ɣel ɛ diaal i̱ yɔn ɛ dhɔr ŋu ba ben cɔl. And then in those days we foresee ɣöö bi gua̱a̱th ben kä ɣöö bi na jiɛn kɛn typewriter ti ri bi na wä kä computer. So mi cieŋ ci gɔ̱a̱r kä kui̱ci computer bɛ buɔ̱m ɣöö bi la̱t bi ɛ jek. And today it is true, cieŋ ci gɔ̱a̱r ɛlɔ̱ŋ. La aspect kä ɣöö ɛ la̱t in bi kulɛ la̱t kä maktab. Bi ɛ la̱t kä ɣöö ŋi̱ci computer, mi kui̱ci computer bi kulɛ la̱t i̱di. And I'm telling you, ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n wëë mi gɛɛr rɔɔdɛ. You have to look ahead. Looking ahead now, ci Bible now mi kath kä ɣöö ca la̱t yɛ ɣöö kɛ ni̱n guut i̱ ɣɔaa bi go̱o̱k ka̱a̱cni ti ŋuan ba rɔ jiɛc, ba nɛy ti ŋuan ba kɛ deceive. Mɛn i̱ ruac Kuɔth guic inɛ. Te kɔn ɛ gök mi yiec ji̱ la nɛn raan lät ni duŋ po̱cä. Kä nɛn ni ŋuan mun ŋɛ tuɛɛk i̱ ca ruac Kuɔth mi gɔaa lat i̱ ni nyuuth mi gec na nɛn kä yɔc wee guic jɛ nyuuth biɛ jek ɛ kac in bo̱r. We are living in the last days. Mi tëëkɛ mi thok mi dee raan a go̱r dee raan ɣöö what is the truth of all this thing? Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ Kuoth. Even if you don't know that God, even if you don't know how he came to existence, the reality is te Kuoth tëë thi̱n. Cärɛ kɛ ɣöö we exist. Te kɔn thi̱n. We are aware of our own existence. Cäŋ kui̱c kɔn ɣöö how did we came to existence? Ciɛ relevant anymore because we are here. Ɛ täämɛ ɛn Kuoth in lat kɔn ɛmɛ la palkɛ ni ciaŋ ɛ ni kä ri̱c tëë wal ɛ Kuoth cak. Ɛ nyɛ lat kɔn ruacdɛ mɛ walɛ. Ci time in dan in bi ben kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ thiak. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ji̱n bi wake up. Tëë ti ca ŋi̱i̱c ni naath ɛ ri̱c ni wal ɛmɛ dan bä naak kä Stone Age. I̱ caŋ ni rɛy puɔl i̱ ti na rɛy kɔ̱kni mi yi wee guic i̱ kɛn tëë ca lat inɛy dee kɔal wee i̱ caŋ ni caves. Kɛ ti up to today cakɛ luäŋ lätni. Mi ci wee jɛ guic ni kɛn bi lo̱k ni pyramid ti kɔn. You cannot comprehend how did these things, how they were made, how they were put together. Ɛ ŋäc mi bäni kä wani wal i̱ kui̱c kɛ ŋɔak. I think there are a lot of things ti go̱o̱r ɣöö ji̱n mi ji̱n ci rɔɔd jek i̱ ci ŋɔak ŋa̱c. You need to sit back. Ce̱tkɛ mi ca lar ɛ ɣöö i̱ ram mi ca rɔɔdɛ pɛlɛ ɛ rɛy runi ti̱ti̱ ɛ jɛ ɣɔn ɛ kä ɣöö bɛ lɛ lät cie cɛ dɔr. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ kulɛ pɛl kɛ pɛl in thok. Rɛy pɛl i̱ wa mɛ ci raan Kuoth dämɛ ŋa̱c thi̱n. Pɛl nyuɔɔn nɛmɛ pɛl jiäŋi diaal cia ŋa̱c ɣöö thilɛ thok mi lɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kua̱r ti ruac kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cikɛ na ruac kɛ thok. Cɛ wä wi̱i̱ nath ɛ ɣöö you just have to deceive them. You just have to read some scripts. So that bi kulɛ continue kä ruac na kä bi kulɛ continue kä mithi. So mänikä nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th in jɔak. Ɛ jɛn gua̱a̱th in jɔak i̱ ca lat rɛy Baibol ɛ bi ŋi̱ny ŋɔaani bɛ rɔɔdɛ rep. Kɛn ŋi̱ny ŋɔaani nɔmɔ mi kin rɔɔdu kɔn pal piny. Ciɛ bi jek. Bi tɛɛr rɛy ruaat ruaat mi di̱i̱t mi te ɣɔw kɛ li̱w thi̱n wä däk ɛmɛ. And then bi rɔɔdu wä bel one day ɣöö mëë dan tëë la lat kɛ seriously. If I had pay attention ni, maybe dee mɛ la thuɔ̱kdiɛn dee jek. Te kɔn kä time in jɔak. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi tëëkɛ mi lat kɛ kɛ kui̱ ruac Kuɔth. You really need to check it. Go̱o̱rɛ ɣöö bia check ɛ gɔaa tämɛ mɛ nɛn yɛn ruac ɛ wanɛ mɛ cin jiök yɛ ɣän, ɣän gök kɛ tëëkɛ tia̱a̱n nɛɛni ni bia ria̱ŋ kɛ ŋu. I'm here to share the Bible with you. Bible in te ji̱n i̱ dueelu. I'm here to share it with you. Kä ɣöö ci gua̱nan rial kä ci gua̱a̱dɛ cɛ cop. Kä ɣöö bɛ yi̱k tekɛ ram mi biɛl ɛ la dho̱ran ɛ ba lat ɛ ba kuɛn ni kɛ thokdan ni thok Nuäärä. Banɛ liŋ, okay, nɛ ca lat rɛy Bible ɛ jɛn ɛn exactly. Kä mi lot ɛ jɛn ɛn. Mi tëëkɛ nɛy ti gɔw rɛy dho̱ran ti luɔth kɛ Kuoth. Kɛ nɛy ti tɔ̱ ba do̱r kɛ li wä kuɛth kɛ kɛ. In that day ba wä lar ɣöö nɛy ti kɛ nɛɛkun liɛŋ thok ni. They prepare for this. Wä kɔn kä ɣöö Kuoth in cak nɛy diaal, Kuoth in cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n, bɔ̱ ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndɛ. Kuɛ jɛ la go̱o̱r ɣöö cɛ bi ben ɛ thilɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ jɛ jam beni. Kä jɛn kuɛ lɛ rialikä mɔ ɣöö ba ruac yi̱k lat, ba lat rɛy do̱ri diaal, ba lat naath ɣöö tëëkɛ bia go̱o̱r tuɔɔkni. Mi ci kɔn kuën jek kä Nyuuth cio̱kä 21. Nyuuth cio̱kä 21, tëëkɛ riet mi go̱o̱rä kuɛn kɔn thi̱n. Kä bɛth in kɛl yɛn a wä kä bɛth 4. Ca wä nhial kɛnɛ piny ti pay cak. Kä na cua nhial kɛnɛ piny mi pay cak nɛn kɛ ɣöö ci nhial kɛnɛ piny tëë nhiam thuuk kä ci bar thil. Kä cua wä Jerusalem rɛl rɔm mi pay lat nɛn bee piny nhial kä Kuoth ca rialikä ci ni kɛ kaw mi ci rɔ pik kɛ yio̱w kɛ kui̱ cuaadɛ. Kä cua jɔw mi bee kä kɔm kuäärä Kuɔth liŋ wee i̱, nɛnɛ jɛ te gua̱a̱th cieŋä Kuɔth kɛɛl kɛ naath. Bɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɛɛl a Kuothdiɛn. Kä bi ka nɛɛkɛ kä bi Kuoth puɔ̱nydɛ te kɛɛl kɛ kɛ. Kä bɛ män nyinkiɛn diaal poth poc. Kä bɛ cu thil lia̱a̱ kɛnɛ pa̱r kɛ wiee kɛnɛ bɛc pua̱a̱ny kɛ ɣöö ci ŋuani tëë kɔn cikɛ thuuk. Ɛ jɛn a täämɛ la jiök kɔn ɣöö ila bi jɛ kä Baibol ɛmɛ. Ɛ ɣöö ci raan bi lo̱ la rɛy tiɛɛkɛ tia̱a̱ lat ni tia̱a̱ wi̱i̱dɛ. Ji̱n puɔ̱nydu bikɛ wä ciɛk mi kɛ thuɔ̱ɔ̱k puc. Ca lat puc rɛy Baibol ɛmɛ cɛ lar. Baibol ca kɔn nyuɔth ɣöö gua̱a̱th ɛ beni mi ba nhial kɛnɛ piny ni te thi̱n ɛ täämɛ ba kɛ däk kɛ mac. Ɛn gua̱a̱th ɛ da̱k kɛ ŋɔak kɛ mac thi̱n ɔ bi nhial mi ji̱ di̱i̱t bɛ jɔɔc. Kuoth ɛ cak nhial kɛnɛ piny ɛ jɛn Kuoth ɛ la ruaacni ti̱ti̱. Kä ɛn gua̱a̱th ɛ lat ɛ bi nɔmɔ bɛ rɔɔdɛ lat kɛ jɛ cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣän kɔn ɛ ji̱. Especially ɣän kɔn ɛ ji̱ ci kɔn bi dɔ̱ŋ. A banɛ taŋ wä käp inɛ nɛ yɛ mɛ danɛ kä ri̱c jɛ kɔn ɛ ku kɔn ɛ te nɛ nɛ i̱ kä ŋa̱t kä. No. Tëëkɛ time la tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r kä kɛ time bɛ ɣɛn kɛ jɛ. Tëëkɛ generation mi la dap kɛ ba la rɛn generation ŋuni cɛ ben thuɔ̱k ni. Cɛ tɛk tëëkɛ nɛy ti ŋäc kɔn ni luac tëëkɛ ŋuni. A li̱t ja̱ŋni kɛ ŋuni tak kɔn kɛ mal lat ni tɔ. Cikɛ wä kä ri̱c tëë kɔn, most of them. Then in our generation ci ti ŋuan ti ca lat i̱ ba rɔ lat kɛ ni̱n guutdä ɛ Kuoth. Cikɛ jɔɔc. Right now we are talking about ɣöö tëëkɛ kuäär Kuɔth mi a beni. Kɛn kumɛ Kuɔth in bee kɛ nɛy tin bi wä rɛydɛ. Kɛ nɛy ti kɔn ti lat kɛ ni min ci Kuoth ɛ lar. Pal ɛ di̱i̱t ɛ tap tap ɛ te kɔn thi̱n kä ca lät ni min ci Kuoth ɛ lar ɛ jɛn kuɛ lar kɔn ɔ ɛn pal ɛmɔ ɛ luar. Bi jiök kɔn ɛ ɣöö wä kɔn kä time wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kuɛ rɔ prepare. Ite Christmas mi wä naath thi̱n. Christmas mɛ lat kɛ mɛ ɛ mi cɔal i̱ Saturnalia. Ɛ duŋ pal ɛ kuth ɛ gueyni mɛ la lat kɛ ji̱ Rom mëëdan kɛ ɣöö ci ji̱ Rom cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n käp. Cɛ lat wi̱i̱ nath ɣöö this is the thing in bi kɔn ɛ lat. Ca pak a very, very well, ca rialikä kɛ ɣöö ɛn deception ɛ ɣöö ba ji̱ lat mi cäät kɛ mi naan go̱o̱r lɔcdu jɛ. Bi kulɛ ŋa̱cni ɣöö jɛn gua̱a̱thdɛ. Mi ci wee wi̱i̱ detail kɛ wä jek biɛ wä jek ɣöö ciɛ jɛn gua̱a̱thdɛ. So ɛn tämɛ ci gua̱a̱th cɛ thia̱k kä ɣöö bi Kuoth bɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndɛ. Bible is very clear ɣöö gua̱a̱th cieŋ Kuoth thi̱n ro̱o̱l nhial ba nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mi ba nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gɔaa ni jɛn kɛ ji̱ ɣöö bɛ ji̱ jek ala you are prepared. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn wä rɛy wec ɛmɔ cikɛ ji̱ do̱r kɛl. Mi ci kɔn kuën jek kä Galatia cio̱kä 3. Mänikä Bible cɛ kɔn jiök mi ca raan nɔɔt ɛ ŋäc ɛ ŋɔak runi ti̱ti̱. Jɛn i̱ rɔɔdɛ jaak kä duaar kɛ ɣöö bɛ pɛl kɛ pɛl in thuɔ̱k. Kɛ ɣöö pɛl ɣɔaa mɛ ɛ dɔ̱r nhiam Kuɔth. Kä jɛn ca gɔ̱r kä bɛ nɛy ni pɛl rɛy cäri̱i̱kiɛn. Caap kɔn i̱ lät kɔn i̱ ti ɣän i̱ yɛ gɔ̱a̱r yɛ ŋɔak ŋa̱c yɛ wän i̱ ro̱l kɛ wa̱a̱ yɛ wän i̱ wi̱nith. Thil gua̱a̱p bɛ kɔn naŋ thi̱n. Pɛl in thuɔ̱k ɛ ɣöö ji̱n mi ci dup Kuɔth cikɛ ŋa̱c kä ci rɔɔdu ri̱t kä lätni kä ti jiäk. Bi Kuoth in cak ti diaal kä moc naakɛ ŋäc ŋɔaani bɛ i̱ nyuɔ̱th wäl mi kini mɛ car. You will begin to see the world differently kɛ waŋ mi dɔ̱diɛn. Kä bi lɔcdu bɛ tɛth. Kɛ ɣöö ci Kuoth i̱ ka̱m raar rɛy mɛɛtdä nɛmɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë piny bumä cɛy-tan. Tëë rɛy mɛɛtdä mi di̱i̱t mi ca naath control kɛ kac. Ɛn ɛmɛ go̱o̱ri jɛ ɣöö ji̱n bikɛ ciɛk ɛn ti̱t in tëë la rɛl ruaacni Kuɔth mëëdan ɛ puci. Cikɛ ku ben ɛ thuɔ̱k kiɛ cikɛ kua ka̱a̱cni. You need to dig out. Kɛ ɣöö mi wi̱c thuɔ̱k wä ŋa̱c bi lɔcdu bɛ tɛth. Yɛ ŋa̱c i̱ cieŋ lɛn ɛ lɛ guut bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. I am safe kɛ ɣöö ta̱a̱ kä min ci Kuoth ɛ lar. Wanɛ mɛ kä Galatia cio̱kä 3. Kuɛ la bä 26 ɛ wä kä 29. Ca wee ko̱o̱r rɛy Kritho Yecu kiɛ rɛy Mɛthia Yacua yɛn diaal la bɛ gaat Kuɔth kɛ ŋa̱th. Ca yɛ lak kɛ matdun kɛ Mɛthia, cia rɔ kum kɛ Mɛthia, cia cu thil raan Jews. Ala raan Israel kiɛ Greece kiɛ Gentile. Cɛ thil kuany kiɛ ram lɔr, cɛ thil wut kiɛ ciɛk, kɛ ɣöö yɛn diaal la bɛ kɛl rɛy Mɛthia Yacua. Kä mi la bɛ nɛ Mɛthia la bɛ kuay Abraham, kä bi yɛn min ci Kuoth ɛ lar jek. Ala puɔ̱ny mɛ puɔ̱ny mi nyunh kɔn ɣöö Kuoth cɛ bi kään ni Jews kärɔ̱. Kuoth bɛ nɛy diaal tin ca thuɔ̱k guɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ kän. Especially nɛy tin ca lak kɛ ciöt Yacua Mɛthia. Kɛ ɣöö ca wee rɛy Mɛthia kɛ yɛn gaat Abraham kɛ ŋa̱th. Kɛ ɣöö ca Abraham jiök ba döör diaal poth kɛ kuɛ̈ɛ̈du. Ɛn kuɛ̈ɛ̈ ɛ lat kɛ ba döör diaal poth kɛ jɛ, ɛ jɛn Mɛthia. Kɛ ɣöö mi yɛ kuɛn kä verse 16, ca wee täämɛ ca ruac lat Abraham kɛnɛ kuɛ̈ɛ̈dɛ. Ka̱n lar kɛnɛ kuay kɛ yɛn nɛy ti ŋuan. Ɛn kuɛ̈ɛ̈ ɛn puɔth kɛ döör diaal, puɔth kɛ kä mäni Jews kɛ jɛ. Ala ɣän cap känä mɛ rial kɛ kämɛ, ciɛ duŋ ji̱ Israel kärɔ̱. Ɛ duŋ nɛɛni diaal. Ɛn ram mi ci Kuoth ɛ cɔl kä lätdɛ ni min ci Kuoth ɛ lar, bɛ gɔaa kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Kuoth kɛnɛ cak ni Israel kärɔaadɛ, ɛ jɛn Kuoth cak kɔn diaal. Ɛ ɣöö cɛ ruac kɛ do̱r ɛmɔ, ɛ ɣöö cɛ ruac kɛ Abraham, cuɛ jiök jiɛc rɔ rɛy cië muɔɔri. Cu Abraham jiɛɛn jɛn kärɔaadɛ. Cu Kuoth kulɛ ruac kɛ jɛ. Ɛ ruac ɛ cɛ tok kɛ Abraham, cäŋɛ ni gatdɛ ni Ismail kenɛ ben te thi̱n. Kä gat Abraham mi daam ni jɛn. Kɛn ti̱ti̱ la̱tdɛ kɛ kɔn kä ɣöö cuanɛ bi tekɛ diw i̱ ciek wi̱c kɔn ɛn Baibol mɛ duŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn. Tha̱a̱ŋ da̱a̱n ti kui̱c kɛ ŋu ba wee ɛ Kuoth kawaini nɔmɔ. Really? Ɛ Kuoth kawaini? Ji̱ Israel kɛ kawaini? Mi ken yɛn ŋa̱c ji̱ Israel cikɛ kawaini. Ji̱ Israel kɛn ti te rɛy Arab ni ti. Kɛ ji̱ cieŋ kɛɛl kɛ Arab ni. Ɛn Ismail in la lat kɛ jɛn Arab. Kä Ismail kɛnɛ Isaac kɛ kɛn gaat Abraham da̱ŋ rɛw. Ismail ɛ gat Agar, Isaac ɛ gat Sarah. Ti̱ti̱ cikɛ kawaini. Kawaini a kɔn bi no̱o̱ŋ ruac Kuɔth, no̱o̱ŋ kɔn ruac Kuɔth mi a ji̱ ti cuɔt paliɛn kɛn ji̱ Rom. Kä ɣöö cikɛ ji̱ Israel ci kɛn kɛ wä däk ni. Ala ɣöö ji̱ raan mi tëëkɛ mi bi la daath gɔaa ɣöö bi ɛ research gɔaa. Kɛ ɣöö ci na bi yɔr bi wi̱c juɔ̱ɔ̱c. Mi ba kulɛ wä gui̱cni ɛ okay dɔ̱ŋ jɛ ŋua̱a̱t rɛɛ mɔ ciɛ lar ɔ. Ji̱n mi ci ŋɔak ci ŋa̱c ɛ gɔaa. Ku na la̱t mi thuɔ̱k. Mi ba wä jek ɛ la ɣöö tëë ni guäthɛ. Ci guut ŋɔaani diaal cɛ thia̱k. Kuoth go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ rɔ la̱th thuɔ̱k. Banɛ mɛɛt cɔl i̱ ɛ mɛɛt. Banɛ min ci Kuoth ɛ lar i̱ jɛn nɛmɛ ɛ nyɛ manɛ lar naath. Kɛ ɣöö at the end of the day, ji̱ ram mi lät naath min ci Kuoth ɛ lar kɛnɛ nɛy ni kɔn in ca min ci Kuoth ɛ lar la̱t. Kɛ kɛn yɛn bi wa do̱raar tɔ. Kɛ ɣöö Kuoth in cak kɔn, cɛ kɔn invited rɛy tëëk kä mi thil pek. Cɛ kɔn jiök i̱ cä yɛ welcome. La ɣöö mi tëëkɛ ram mi nhɔk ruaacnikä. Ram mɔ ba do̱raar kɛ ɣä kɛɛl. But ci bia do̱raar kɛ Kuoth kɛɛl mi lo̱k ruaacnikɛ. Kä ɣöö bi ruaacnikɛ bikɛ luɔ̱th. Bee kɛ ɣöö cakɛ la̱t ji̱ kɛ ruaacnikɛ. Ɛ jɛn ku kɔl wee canɛ Baibol canɛ kuɛn. Ɛ jɛn bi Kuoth ɛ latdɛ bɛ jɛ käraar bɛ wä duëël cuëër duëël nɛɛni yac kɛ rɔ kɛ kac kɛ ciötdɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th in jɔak. In go̱o̱rɛ jɛ puc ɛ ɣöö we have to read the Bible. Kɛ ɣöö Bible today tëë cɛ lat jɔɔckɛ. Cɛ tëk ɛn Bible. Cɛ lɛ ŋot ɛ la bok mi te piny wi̱ni mi cäk ni naakɛ jɛ. Ɛ bok mi tëk mi ruac ɛ walɛ. Tin diaal cɛ lat jɔɔckɛ nɛn kɛ kɛ. Everybody ŋäcɛ jɛ ti lat rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kɛn nyuuthni guut ɛ wa. Mi ci kɔn cop kä nyuuthni guut ɛ wa. We need to be serious kɛ ɣöö banɛ ciɛk ɛ gɔaa ɛ ruac ɛmɛ bok ɛmɛ. Tëë cɛ lat ɛ puc cɛ kɛ ku lat ɛ di̱i̱ni. Kä kɛ ɣöö ku nhɔk kɔn cɛ dee jaŋ ni cikɛ ja̱ bi wä ji̱ buɔk baaŋ wi̱c ɛ go̱o̱r kä ruaadu. Bɛ yiëk tekɛ nɛy ti bɛ inspire, nɛy ti bɛ moc kɛ understanding. Bi kɛn understanding mɔ bi kɛn ɛ kulɛ share. Bi nɛy ti kɔŋ ɛ jac mi ca jek ɛ thuɔ̱k, yes. Ba min ci Kuoth ɛ lar ba guɔ̱ɔ̱r. Not because ci ram ɛ jɛ lar, but kɛ ɣöö ca wä jek ɛ puc ɛ ɣöö lat ɛ Kuoth. Ci kɔn cop kä time guut i̱ ɣɔaa. Cuanɛ lɛ ɣɔ̱t alɛ mat rɛy kä ti thilɛ mi ba wä luäk ni kɔn. Ciɛn tämɛ wä na kä Christmas. Bi rɔɔd wä nöŋ jiath tɔ̱ɔ̱cidan mi ti ro̱l kawaini. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ nyoth ɣöö ɛ ji̱n Christian mi thuɔ̱k. Ɛ ji̱n Christian mi thuɔ̱k bi rɔɔd nöŋ Yule tree, bi rɔɔd nöŋ maŋu, bi duëël ben thiäŋ kä biɛ biɛl kɛ ti kɔn. Ɛ jɛn matdu kärɔ̱ rɛy palä mi lat kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ba ji̱ kulɛ ŋa̱c ɣöö yes, a ji̱n true Christian. You are doing what our other Christian are doing. But ŋäcni jɛ nɛmɛ ɣöö mi mɔ lat kɛ mɔ ɛ wrong. Wi̱i̱ däkä kɛɛl kɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Kä tämɛ mi ruac kɔnɛ ɛ wrong ɣöö bi rɔɔdu nöŋ jiath i̱ cual i̱ Yule tree. Bi ɛ bi pua̱t ciëëdu kä bi ɛ moc kɛ biɛl biɛl diaal. Ɛ kä tëëkɛ Santa Claus mi bi ben kɛn ti diaal ti cikɛ lät kɛn guanan kɛ lat. Ti̱ti̱ kɛ nyin pal ɛ kuth ni ji̱ Rom. Odin ni jɛn la i̱ cual kɛ Santa Claus today. Kuoth yɛn ni Odin. Ɛ Saturnalia la kuoth agriculture diɛn. Ɛ nyɛn tekɛ yiit mi lat kɛ mɔ. Täämɛ kɛ ɣöö ciɛ dee lat mi ka̱n ɛ mɛŋ ɛ gɔaa ca cu kum. Kualɛ go̱r ɣöö ba wi̱cdu kum kɛ jɛ ɛ nɛmɛ jɛn ɛ ca lat kä Bible. Mi ci wee wi̱i̱ Bible go̱o̱ri Santa Claus ëë ca lat ja̱a̱nikä ciɛ bi jek. Kä Odin ja̱a̱ni ciɛ bi jek. Cäŋ jɛ 25 ëë ca lar ba dap gat ɛ Kuɔth a tiɛm kɛ jɛ ja̱a̱nikä ciɛ bi jek. Kä gat Kuɔth mi tëëni kɛ run 30 te wi̱cdiɛn ni run 3 ɔ. Cäŋ ëë cua Christmas ɛ ku lat ja̱a̱nikä ciɛ bi jek. Because this thing cɛ exist kɛ ti ba ben lath rɛc ɛ ji̱ Rom. Kɛ ɣöö tëëkɛ ruac mi ca lat kä Thessalonica i̱ rɛwdɛ, cio̱kä 3, cio̱kä 2. Thessalonica rɛwdɛ cio̱kä 2. Tëëkɛ ruac mi ca kɔn wuɔn kɛ jɛ ni wal kä ci tëëkɛ wal. Cɛ lar täämɛ kɛ kui̱ ben a Kua̱ran Yashua Messiah kɛ na matdan guäth kɛl kɛ ɣöö banɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Laŋ yɛ dämaar ɛn ɣöö wäthkun cɛ yi̱ cärädun kiɛ bia dual kɛ Yiëë kiɛ kɛ ruac go̱o̱kä kiɛ derɛ jɛ lat kɛ ruac kiɛ kɛ warɛgak ce̱tkɛ mi bëë kä kɔ. Ce̱tkɛ mi cakɛ jɛ lat ɛn ɣöö bi cäŋ Kua̱ran Yashua ben. A thil ram mi mɛɛt yɛ kɛ ca̱p dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ci cäŋ ɛmɔ bi ben. Ɛn ni mi ci gua̱a̱th ka jɛ naath raar kɔŋ ben kä ci ram mi thil ŋut jɔɔc jɛ ram mi ba däk. Kɛ jɛn bä mɔ cual kɛ mɔ i̱ Kuoth kiɛ mɔ pal kɛ mɔ gak. Kä bɛ rɔ kam nhial wi̱i̱diɛn diaal. Kä jɛn bɛ wä nyuun rɛy luaak Kuɔth kä bɛ wä wee jɛn Kuoth. Kä verse 9 cɛ wee bi ram mi thil ŋut ben kɛ buɔ̱m cɛy-tan. Kä bɛ nyuuth ni ka̱a̱cni ti ŋuan ga̱a̱c kɛ naath la̱t kä bɛ pɛl mɛɛtdä jiäkni diaal la̱t kɛ kui̱ nɛɛni ti bi li̱w. Bɛ pɛl mɛɛtdä jiäkni diaal la̱t kɛ kui̱ nɛɛni ti bi li̱w. Bikɛ li̱w kɛ ɣöö cikɛ nhök thuk kɛ lo̱k min dee kɛ kän. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Kuoth kɛ jäk kä buɔ̱m mɛɛtdä kɛ ɣöö bɛ kɛ cu jakä ŋa̱th kɛ nöm ɛmɔ kac. Kä ɛnɔ ba nɛy diaal in ka̱n thuɔ̱k ŋäth kä ca nhɔk in tɛth lɔaacdiɛn kɛ ti ci tɔ̱ a cuŋ ba kɛ kuɛth. Alɔ ɣöö Baibol cɛ kɔn jiök ɛ ɣöö ɛ ken guut ɣɔaa ɛ ken ni ben. Ɛ kɛn an cop kä ri̱c in jɔak. Bi kɔn ben raan mi bi rɔɔdɛ ben kam nhial wi̱i̱ nɛɛni diaal. Ram ɔ bɛ wä rɛy luaak Kuɔth bɛ wä ɣän cɛ gua̱a̱k Kuɔth guäl. Ba yu cɔl ɛ jɛn bo̱o̱th luaak Kuɔth in di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi nɛy diaal i̱ wä kɔɔrɛ. Kɛ ɣöö tëë wi̱i̱ nath ba yu cɔl i̱ kuäär kɛ ba yu cɔl i̱ gua̱n nath. Ɛ ram ɔ mi wee wä ben i̱ ca wä jɛn i̱ bɛ pɛl mɛɛtdä jiäkni diaal la̱t. Bɛ ben kɛ buɔ̱m cɛy-tan kuɛn a lɛ mɛt mɛt in a cɛy-tan. Jɛn i̱ bɛ ŋuak kulɛ rialikä bɛ ŋuak rialikä. Bɛ duŋ cɛy-tan bɛ ya kuarɛ bɛ ya kuarɛ bɛ jɔkdɛ ben bo̱th Baibol mi tɔɔt inɛ bɛ na jiɛ jɛn ɛn. Ɛ nyɛn ya lar Baibol ɛn mɔ kualä. This is exactly jɛn ɛ ca lat ɛ kuäär ji̱ Rom ni Constantine. Kɛn kawaini ti ku kɔn lɛ cɔl ti ji̱ Kuoth. Ciɛ Kuothdiɛn ɛnɛmɛ. But ci kɛn ɛ wä use kɛ ɣöö bikɛ dee ti ŋuan kulɛ naŋ kä paliɛn kɛn ji̱ Rom. Ɛn Odin kɛnɛ Saturnalia ni kiɛn pal kɛn kɛ ni wen. Kɛn kɛn kɔn ca wä nyɔk kɛ no̱o̱nu kua mɔ jɔk la Kuɔth kɛ ba wä luɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kuanɛ käp imɛ ci Baibol ɛ lar. Ciɛn tämɛ Christmas wä na thi̱n. I̱ wa ɛ dap gatdä Kuɔth but ciɛ dap gatdä Kuɔth. In reality ciɛ dap gatdä Kuɔth. But kɛ ɣöö ba kulɛ ŋäth ca wä no̱o̱ŋ kɔn ɛ i̱ kua celebrate ni dap gatdä Kuɔth. Then you find yourself participating kɛ ɣöö jek yɛn dap gatdä Kuɔth ma gula mi gɔaa kɔn man ŋa̱th ɛ gat Kuɔth. But gat Kuɔth cɛ kɔn moc kɛ warning ni ti ŋuan cɛ kɔn jiök yɛn niɛk rɔ kɛ ɣöö bɛ thil ram mi bi yɛ buɔth jɔɔr. Buɔth jɔɔr ɣöö ba yɛ wä jaak ŋääthi ni mi kenɛ lat. Ŋääthi ni mi kenɛ lat wi̱i̱ lat ni mi la lat ni mi dɔ̱diɛn kɛ jɛ. But kualɛ wä nööŋ ɛ ca pɛlɛ. Ŋäc yɛn la rɛc mi dee bi ɛ yiër. Cia yor ni ɛn cubat nan ya yor dee ɛ yiër i̱ käp ɛ bi kuli thuraar kɛ jɛ. Thilɛ rɛc mi dee ɛ cam. La jɔk da̱a̱r rial i̱ kä biɛ muc kä mi cäät kɛ ti la cam kɛ yiër. Ya ciɛ wä la thi̱n yɛ wä yɔrɛ ya ciɛ kulɛ wä käp i̱ jɛn i̱ mi̱th i̱ jɛn. Bɛ mi nan kui̱ lɛ gɔn bɛ wä käp tɛmɛ Christmas. Ca yuɔr kɔn i̱ jɛn i̱ dap gatdä Kuɔth. Ɛn ɛ a lat jɔɔr ɛmɛ riet kä ɣöö dap gatdä Kuɔth ɛ nyɛn ya kum ni jɛ. Mi ci wä wi̱i̱ rɛydɛ guic ɣöö ni kual a lat kɛ Christmas i̱ ɛŋu. Biɛ wä jek ɣöö pal kuth jiäkni ji̱ Rom. Kɛn ɛmɔ no̱ŋ cɛy-tan ɛ kɛ ɣöö bɛ Kuoth kulɛ nyuɔth ɣöö ca lät ni min ci laar kä jɛn ku Kuoth ɛ wee riɛk a gaat i̱ kac raar. Ti la̱t kɛ ma ruac mi ka̱n car. Mat kɛn i̱ duer wi̱i̱ dui̱rä. Kɛn Kuoth ɛ car i̱ tëëkɛ Christmas mi ba lɔ la̱tkɛ. Kenɛ commanded. So why are we doing it? Ɛ ɣöö tëëkɛ ram mi ciɛ lar yɛn i̱ la̱tdɛ jɛ. Bɛ gɔaa kɛ yɛ thil riɛk mi bi yɛ wä jek thi̱n. Bi riɛk na jek thi̱n. Ti lat kɔn kɛ ti ci gua̱a̱thdiɛn cɛ cop. Ci kɔn la lat ni kɛ la ɣöö yɛ muɔ̱ŋ ni kɔn baŋ. Lueek kɔn rɔ kä ɣöö riɛk ɛ beni guut wa jɛn ɛ beni. Kuoth gaakɛ kɛ kumɛ mi ŋuan in kumɛ ji̱ Rom. Kumɛ ji̱ Rom cɛ ŋuɔ̱t Kuɔth cɛ kɛ gɛr. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ wä naŋ kä ɣöö wa guɔ̱ɔ̱rni nyin palä kuthni gueyni ji̱ Rom. Kɛ nɔmɔ kɛɛliw wëë guutni puɔ̱ny cɛy-tan jɛn kual wee ɛn cɛy-tan bɛ guut ɛmɔ bɛ ka̱m kuäärɛ bɛ ka̱m ruecdɛ. Kumɛ ji̱ Rom ɛ jɛn kɔm kuäärä min te cɛy-tan thi̱n. Min ci cɛy-tan ɛ la̱t ɛ ɣöö cɛ kɛn nɛy ti bo̱o̱r cɛ kɛ kulɛ use kɛ ɣöö bɛ nɛy ti kɔ̱ŋ bɛ kɛ kulɛ deceive. So kä kɔn mi la̱t ɛ kɔn ti̱ti̱ ɛ ɣöö banɛ rɔ woc rɛy kä mi bi na li̱w thi̱n. Ɛn täämɛ Baibol jiök kɛ kɔn naath bikɛ li̱w kɛ ɣöö lo̱k kɛn thuɔ̱k. Ni lat kɔn wanɛ mɛ la̱t kɛ ni ŋu, la̱t kɛ ni ɣöö ɛn ɣöö ba nɔm wä la̱t ciɛ thuɔ̱k kɛn Kuoth ɛ la̱r. Kä mi ci kɔn ɣöö kɔn ciɛ banɛ ɣöö jek kɛ puc. Ciɛ mi ci Kuoth ɛ la̱r kɛn ti la̱t kɛ rɛydɛ cikɛ ti ci Kuoth kɛ la̱r. So why are we doing it? Because somebody cɛ kɔn deceive into doing those things. Kä täämɛ ɛ ram nan ku kɔn lɛ moc kɛ warning. Ɛn jɛn ram bi kɔn jiök ɛn ka̱n yɛ lueek ni ka̱n yɛ jiök niɛk rɔɔdun. Täämɛ ruac kɔn jiök ni kɔn ɣöö niɛk rɔ ci guut wa cɛ thia̱k. Tin diaal ɛ lät yɛn kɛ ciakɛ kɛ mi kɛ kɛn dee ca lar kä Baibol. Ciɛn täämɛ te kɔn kɛ lak mi a käm kɔn ni wal. Ciɛn mëë dan a ŋɔt a kuɛ ca lak ni taar. Kui̱ la ben a lät ciɛ maari jɛ a ji̱n mëë dan ca i̱ lak ni. Mëë dan i̱ lak ji̱ ti̱n ni taar. Okay, nɛ kua lak ta̱a̱ ni taar, what do I know? Do I know repentance? Do I know what is sin? Dee lak ta̱a̱ ni taar kä cua ku lak di. Ɛ cua i̱ kith kɛ pi̱w nɛnɛ. Ɛn ɛmɛ mi ci wee guic yɛ gua̱cɛ kɛ min ca lat ɛ Baibol. Kɛ Baibol lat ni ɣöö ɛ ram ba lak. Ɛ ram mi ci di̱t. Ɛ ram mi ŋäc ɣöö duer i̱ jɛnɛn. Mi dee kulɛ jiök ri̱i̱t ɔ dueer ri̱i̱ku. Mi ci rɔ kulɛ ri̱i̱t dueer ri̱i̱ku ba dueer ku kulɛ lak jɔ̱ɔ̱r. Kä bi kulɛ wä kɛ wä nhiam kɛ ŋa̱th kä ɣöö ɛn ti gɔw ti ci Kuoth kɛ lat ti bi tuɔɔk kä nɛy ni ŋa̱th kɛ ruaacni kɛ ti bä duɔ̱ɔ̱r wä jek thi̱n. Alo kɔn ci kɔn cop kä thaak in jɔak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. We need to wake up. La tɛth lɔaac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thukɛ. Tɛmɛ canɛ ka̱n ni puɔl. Ɛ i̱ tëëkɛ panan ni ŋak i̱ cɛ diit mi gɔaa pay ka̱m raar banɛ nyɔk ni ɛ li̱eŋ banɛ wä gudo̱ny gua̱a̱m banɛ wä lɛl. Bɛ na jek ni thi̱n rip rip do̱ny ɛn ɛmɛ. Ɛ confusion. Ba na jek ni thi̱n. Ji̱n mi ji̱ ram mi pɛl. You really need to change your lifestyle. You really need to seek the truth. Ti la̱t kɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ti ci gua̱a̱rdiɛn cɛ cop tɛth lɔaac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci gɔɔydɛ yɛ thɔk. Gɔɔy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ thɔk. Mëë walɛ la na ra̱a̱ kaŋ jɛ bɛ nɛn ɛmɛ bɛ nɛn ni mi. Cika useless. You need to wake up. Ɛn ɣöö bi wake up ɛ ɣöö bi tin ca lat rɛy Baibol bikɛ study. Kɛ ɣöö mi ci kuäärä nhɔk dee kɔrä lɛ wä nɛn rɛy cieŋ in gua̱a̱rɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n very soon bi Kuoth bɛ ben thi̱n. Bi ciaŋ di thi̱n bɛ rɔɔdɛ gɛr. By that time it will be too late kɛ ɣöö di lɛ wä go̱o̱r ni ɣöö mëëdan i̱ kuɛl a tëëdi ciɛ tämɛ te yaŋ ŋi̱i̱cni kɔn. Ca kɔn ŋi̱i̱c kɔn i̱ wä na ro̱o̱l nhial. Ni ɛ ŋak mëë yɛ li̱w yɛ wä ro̱o̱l nhial. Ti diaal ikɛ ka̱cni. Komi wä kuɛn yɛ Baibol lätdɛ ni ji̱ ɣöö nɛy ti ci li̱w liɛp wä ni jiɛc na li̱th. Gua̱a̱th ba na ben jiɛc li̱th ɔ bi na kulɛ wä rɛy wec in gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Gat ran bi ben ni nyɛn kɛɛl kɛ jaak nhial diaal. Ci ma ɣöö bä ni nyɛn kɛɛl kɛ nɛy dee ci li̱w dee wä ro̱o̱l nhial. Ɛn ŋäcä mɛ ca lat wi̱i̱ naath kɛ run. Täämɛ mi ci raan li̱w bikɛ ben ɛn githini diaal ba rɔ ben congregate dhɔrun. Kä jiök ɛ yɛ raandun cɛ wä ni cieŋ kuäärä Kuɔth. Ɛ kac. Thilɛ gua̱a̱c ɛ wä thi̱n nɛy diaal ci li̱w ka rɛy tɔɔr. Liɛp kä jiɛc naath li̱th. Because inyɛn in ca lat kä Baibol mëëdan ɛ jiök ɛ Adam i̱ ji̱n bi wä. Bi mi̱eth a wi̱i̱ jek ɛ yi̱ leth gi̱th inɛnɛ. Amäni cieŋ ɛnan ɛ bi lo̱cni tuur kɛ ɣöö ji̱n ka̱m kɛ ji̱ raan rɛy tɔɔr bi lo̱cni niɛn tuur. Kä ji̱n ku Baibol ɛ lat lat ɣöö nɛy ni cieŋ rɛy tɔɔr ɛ bi Kuoth kɛ ben jiɛc. Ba kɛ ka̱m puɔ̱ny gɔɔyä mi ci bi thɔk. Cɛ dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ ɛ ɣöö dee ŋa̱th nɛmɛ di ci wä rɛy tëëkä mi do̱raar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ku kɔlɛ ruac ɛn täämɛ kä ci gua̱a̱th cɛ thia̱k. Ci gua̱a̱th cɛ thia̱k täämɛ lɛ rɔɔdɛ kam Israel kɛnɛ Palestiniani. Cäŋ ram i̱ ci wi̱cdɛ cɛ ti thi̱n iwen cɛ nööŋ thi̱n. Ŋäc yɛn ɛ American administration latdɛ ni ɣöö di̱t ci na loc kɛ status quo ta̱a̱ tekɛ jɛn iwen. Ɛ jɛn ɣöö bɛ yi̱k tekɛ two state solution. Two state solution. Two state solution ɛŋu? Ɛ ɣöö ba mun wä ka̱n te dee ji̱ Israel ba ka̱m Palestine. Ɛn nɔmɔ ni when ca brush aside ca la̱th ni wi̱ni mi. But right now because of lia̱a̱ li̱w kɛ naath kä Gaza, cɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋuan cɛ kɛ kun nöŋ ɣöö by all means ba duŋ Palestine ba kuth thuk ba rialikä. Ɛn ɛmɛ mi kui̱ci Bible ciɛ bi ŋa̱c i̱ jɛn guut ɣɔaa. Kä mi kuɛn i̱ Bible ŋäc yɛ bi ŋa̱c ni yɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi ŋot. Ci com ni gua̱a̱th kɛ ɣöö bi kuäär Kuɔth bɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mi dee kuäär Kuɔth ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä biɛ kui̱c kulɛ te ni lätni ni ŋun ɛ gua̱a̱th lat kɛ jɛ kumɛ Kuɔth ɛ beni i̱ ci gua̱a̱th ɛ ku cop. Dee rac jɛn tɛth lɔaac ɛ nyun nyun ɛmɛ mɛ wee thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi jɛ math kɔan ɛ la gua̱n a bak i̱ wi̱cdɛ bak. Really ɛ jɛn i̱ dee raan tëk mi do̱raar lo̱k kɛ jɛ. Kiɛ kuɛ la ŋu go̱lä. Kä mi jɛn ciaŋ leer inɔ mɛ ci na mac ɛ bä kä ŋot ɛ bä thim i̱ jiäk ɛ thi̱n ɛ wuɔ̱ɔ̱r kɔr jam. I think ci gua̱a̱th cɛ cop kä ɣöö bi raan ca̱r agɔaa. Bi ca̱r agɔaa kä ɣöö bi dup ruac Kuɔth bikɛ guɔ̱ɔ̱r. So please, canɛ rɔ riet Kuoth kɛ thuɔ̱k, go̱o̱r nɛ rietkɛ, go̱o̱r nɛ mɛ la thuɔ̱k. Pal mi buɔth ni rɔɔdu kɔɔr nath kɛ ɣöö la̱t kɛ nɔmɔ. Thilɛ mi bɛ luäk ji̱. Lätni ni mi naan ci cop rɛy yieenku kä ci ŋa̱c ɣöö jɛn ci Kuoth ɛ lar ɛnɔmɔ. So wanɛ mɛ ba ku summarize ni jɛ. Bi kɔn tha̱a̱ŋkiɛn la jɛ kɛ cäŋ dɔ̱ŋ. summarize our lesson for the day, ɛ ɣöö Kuoth Israel kä Kuoth wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw go̱o̱rɛ ni thuɔ̱k, kä thuɔ̱k ɛ min cɛ lar. Ɛ jɛn ni nɛy ti pal, ti pal kɛ ɣä kä la̱tkɛ ni ŋuɔ̱t nath. Pal ɛmɔ ɛ baŋ, ɛ luaar. Thilɛ mi lotdɛ. Cäŋ ca rialikä pal ɛmɔ tëë di̱i̱t ti gɔw ti kɛt kɛ bi lɔc nath bɛ tɛɛth ca Kuoth ku pal. Kä kɛn ŋuɔ̱t ti kɔn kualɛ la lät cikɛ ŋuɔ̱tkɛ. Ɛ jɛn ni ɛ pal baŋ ɛnɔmɔ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ puc thia̱kɛ kɛ ɣä kä duundɛ ɣöö thia̱kɛ ɣä kɛ lëëpkiɛn. Lɔcdiɛn nanɛ kɛ ɣä. Mëëdan ɛ ruac Kuoth kɛ Israel. Gua̱a̱th ëë kämɛ jɛ ŋuɔ̱t thi̱n. Mi ciɛ kuɛn kä Ɣöth ji̱ Israel. Ɣöth ji̱ Israel cio̱kä 14. Bä kuɛn kɛ ɣöö banɛ gua̱a̱th tɔt lat kɛ thi̱n banɛ liŋ. Cɛ wee cu Kuoth Nhial jɛ cɔal rɛy pa̱a̱m, cɔalɛ Muthɛ rɛy pa̱a̱m, kä cuɛ wee, nɛmɛ ɛ jɛn mi la̱rä ji̱, biɛ wä la̱r gaat Israel ti la kuay Jekɔb. I̱ yɛn cia min cä lät kä ji̱ Ijip nɛn, kɛnɛ yuɔp ëë yuɔpä ni yɛ, mëë kapä yɛ ce̱tnikɛ cuɔɔr la kap dɛykɛ, kä cä yɛ nööŋ rɔɔdä. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi wiaa jɔwdä wä niɛk, kä tiɛtdɛ ruacdä min cä la̱th piny. Yɛn bia cua nɛɛkɛ tin diëël, tin leenyɛ ni nɛy diaal, ɛ cäŋ ɛ min ɣɔw ëë duŋdä kɛɛliw bä. Kä bia cua do̱r bööth ni ŋuɔ̱tni kä ɣä. Kä bia do̱rä mi gɔaa mi rɛl rɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn rieetkä tin bi la̱t ji̱ Israel. Rieetkä tëë cɛ lar i̱ ba la̱t ji̱ Israel. Ɛn Kuoth ëë käm gaat Israel raar kä Ijip. Cɛ kɛ jiök yɛn i̱ cia min cä lät kä ji̱ Ijip kɛ kui̱dun cia nɛn. Täämɛ cä yɛ nööŋ rɔɔdä. Kɛ ɣöö cä yɛ nööŋ rɔɔdä. Min go̱o̱rä kä yɛ jɛn ɛn. Mi wiaa jɔwdä wä niɛk. Kä bia ruacdä min cä la̱th piny ɛ bia yo̱o̱ tit. Yɛn bi yɛn ɛ nɛɛkä ti diëël. Ti la̱nyɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cäŋ mi kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal kɛ nɛɛkä. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal kɛ nɛɛk Kuɔth. Cɛ kulɛ wä yɛn. Mi wä yɛn jɔwdä wä niɛk kä bia ruacdä min latdä mi wä yɛn ɛ wä tit. Nɔmɔ bɛ yɛ jak kä ɣöö bi yɛn ɛ diëël kä. Bɛ yɛ jak kä ɣöö bä yɛ leny ni nɛy diaal cäŋ mi ŋä nɛy diaal kɛ nɛɛkä. Ala ruac ɛmɛ lotdɛ ji̱ bä walɛ. Lotdɛ ji̱ kɛ ɣöö mi wi̱i̱ jɔw Kuɔth wä niɛk. Bia raandɛ puc kɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö mi ci jɔwdɛ bi niɛk ci bia raandɛ. Nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛɛk Kuɔth. Nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛɛk Kuɔth. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th wä na da̱k thi̱n, gua̱a̱th wä na wä kɛ ɣöt kään la cik bia nɛɛk Kuɔth thi̱n. Ja̱a̱ŋ kä ɣöö mi wa jɔwdɛ wä niɛk kiɛ ca jɔwdɛ bi niɛk. Duŋ kä ɣöö ba jɔwdɛ niɛk ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ näk gaat Israel rɛy dɔaar. Mëë näk kɛ rɛy dɔaar ɛ ɣöö ka̱n jɔwdɛ ka̱n ɛ niɛk. Kɛ ɣöö ca kɔn jiök kä diit. A diit cio̱o̱k kä 147, kɛ la bäth 14 a wä kä bäth 22. Cɛ wee cuɛ ruacdɛ la̱r Jekɔb. Cuɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛn lueek la̱r Israel. Kɛn ɛ lät inɔ kɛ döör in kɔ̱ŋ. Kui̱c kɛn ŋuɔ̱tkɛ. Liakɛ Kuoth Nhial. Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ ŋuɔ̱t kɛ la̱r Jekɔb. Ŋuɔ̱t kɛ kɛn lueek kɛ cɛ kɛ la̱t Israel. Kɛn ɛ lät inɔ kɛ döör in kɔ̱ŋ. Ɛ puc. Thilɛ döör mi cu Kuoth ben ni nhial ɛ bɛ bä ruac kɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ci wä kä Saudi Arabia mi ruac kɔn ɛ walɛ. Ci wä kä Saudi Arabia. Päm Sinai dee riɛw ɛ jek. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛ thieek kɛ wi̱i̱ yiëërɛ. Gua̱a̱th ɛ thieek kɛ tuŋ Red Sea in cual kɛ Akaba. Dee riɛw ɛ jek in päm Sinai wi̱cdɛ col ɛ cuc mɛ ruac kɔn ɛ cɛ waŋ ni ŋa waŋ ɛ yi waŋ ɛ jɛ mɛ yi Kuoth nyuur wi̱cdɛ kɛ mac. La ja nɛn ni nɛnä. Bikɛ jek ɛmɛni ɛ yi̱k päm ni mɛ ya tɛth ɛ Aron. Kɛ evidence ti ca dee disputed ti nyoth jɛ puc ɣöö ci Kuoth ben piny wanɛ mɛ kä cɛ ruac kɛ naath. Ruacni kɛ tëë cɛ la̱t ji̱ Israel kenɛ kɛ la̱t dööri kɔ̱ŋ. Kä tëë cɛ la̱t gaat Israel mëë ka̱n kä wä la̱t lät kenɛ wä gɔaa kɛ kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ amädä mi la̱t kɔn ti̱ti̱. Ciɛ la̱t in ni bi kɔn luäk. Ɛ lätnidiɛn. Kɛ ɣöö mi ci wä kä Ezekiel gaat Israel tëë ci Kuoth kɛ la̱t ruaacni ti̱ti̱. Tëë cɛ la̱t lueekɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai. Mëë ci ben tuɔɔk kä kɛ rɛy dɔaar ɛŋu? Mi ci wä kä Ezekiel cio̱o̱kä 22. Kuɛ la bäth in 10. Cɛ ruac in ɛ thi̱n. Cɛ wee cuakɛ bo̱o̱th raar muun Ijip. Cuakɛ naŋ dee dɔaar. Cuakɛ ka̱m ŋuɔ̱tkä. Cuakɛ nyuɔ̱th lueekä. Kɛ ɣöö mi wä kɛn kɛ luɔth bi kɛn diaal tëk. Wi̱i̱ kä ti̱ti̱ diaal ɛn cuakɛ ka̱m cäŋ lɔ̱ŋ a la nyuuth ka̱m mi dee kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ ɣän Kuoth Nhial cä kɛ jakä nɛy ti gɔw. Duundɛ ɣöö cu ji̱ thuɔ̱k duëël Israel rɔ luɔ̱cä dee dɔaar. Kɛn kɛ ŋuɔ̱t kä luɔ̱th. Cukɛ luëë kä lo̱k. Kɛ ɣöö mi ci kɛn kä luɔ̱th dee kɛn diaal tik. Cukɛ cäŋ lɔ̱ŋ ni kä yar ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn. A lo̱ ce̱tkɛ ta̱a̱ ɛ canɛ liŋ ni jɛ mɔ. Gaat Israel kɛn kɛ ŋuɔ̱t gua̱a̱ndan kɛn kɛ luɔ̱th. A jɛn ɛ li̱w kɛ ri̱wdiɛn ni ŋuan rɛy dɔaar. Cia liŋ mi naan ɛ ɣöö yɛn bi yɛn ɛ do̱r bo̱o̱th ni ŋuɔ̱t ni kääm ɣöö yɛn jɔwdɛ ɣöö niɛk kä bia ruacdä mi ɛ la̱th piny bia tit. Kɛn kɛn ɛ tit. Nɛy tëë diaal tëë ca ruacdɛ lo̱k rɛy dɔaar cikɛ li̱w. Mäni kɔn ɛ täämɛ a ci kɛn ni kɔn ɛ ta̱a̱p ta̱a̱p kä ci kɔn min cɛ la̱r ci kɔn ɛ lät. Ŋa̱th mi ca min ci Kuoth ɛ la̱r mi ca lät thi̱n. Ɛ ŋa̱th mi mɛt ji̱ kɛ ni rɔɔdiɛn. Ɛ ɣöö bi ŋa̱th ni naath kɛt kɛ ni diit nɛnɛ banɛ Kuoth puany nhɔk kɔn Kuoth ɛlɔ̱ŋ, Kuoth nhɔakä ji̱ ɛlɔ̱ŋ bia ki̱t i̱ bi merku. Kä ci lueek ɛ cikɛ lät. Ɛ luaar ɛ jɛn kuɛl wee nɛy ti thia̱kɛ kɛ kä kɛ lëëpkiɛn lo̱ckiɛn nan kɛ kä kɛn ŋi̱i̱ckiɛn cär naath i̱ kɛ la ŋuɔ̱t tɔ. Kua ŋuɔ̱t tin cä kulɛ lat ɣän kua kɛ lɛ päl. Ci kɔn cop kä ta̱a̱ mi gɔaa ɣöö banɛ thuɔ̱k Kuɔth banɛ go̱r. Jɛn gua̱a̱th ɛ lat Mɛthia jɛ ci gua̱a̱th cop mi bi nɛy ni pal gua̱nan jɛ pal kɛ thuɔ̱k kɛnɛ Yiëë kɛ Kuoth go̱o̱r ni nɛy ti ciɛn tɔ̱tɔ̱. Kuoth go̱o̱r ni nɛy ti pal kɛ jɛ kɛ thuɔ̱k. Thuɔ̱k ɛŋu? Thuɔ̱k ɛ min ci Kuoth ɛ lar. Mëë dan gaat Israel mëë ca ka̱m raar kä Egypt. Cikɛ ben wä rɛy cieŋni ti ci lɛt. Cukɛ jiök ŋäthni ɣöö Kuoth cɛ ku thuŋ Kuoth gua̱ndɔɔŋni kɔn, cɛ ku thuŋ Kuothdan, tämɛ yäŋ lɛ raan jak kɛnɛ bo̱o̱r lɛ mat. Thilɛ riɛk bɛ gɔaa kɛ kɔn. Mëë dan ɛ lakɛ wä pal luaak gua̱ndan kä Jeremiah cio̱o̱k kä 7. Jeremiah cio̱o̱k kä 7 tëëkɛ ruac mi cɛ lat thi̱n. Bä tham bä ni bä kɛ kuɛn. Cɛ wee nɛn wi̱i̱ cio̱o̱kä nɛmɛ ɛ ruac Kuɔth ëë ci ben kä Jeremiah wee, cuŋ ni thok rɛɛk luaak Kuɔth Nhial kä la ruac ɛmɛ, la̱r ɛn ɣöö liɛŋɛ ruac Kuɔth Nhial lɔ ji̱ Juda diaal ti la wä pal ɛn rɛy luaak ɛmɛ. Kä Kuoth Nhial ɛn la ruëëc ɣɔaa ni Kuoth Israel. Cɛ nɛmɛ lar ɛn ɣöö yɛn rial ɔ ciaaŋdun nikä. Bä yɛ jakä cieŋ ɛn guäth ɛmɛ. Kä cuarɛ rieet ti̱ti̱ ŋäth ɛ bia wee nɛmɛ ɛ luaak Kuɔth Nhial. Ɛ luaak Kuɔth Nhial ɛ thil riɛk mi dee ben thi̱n kɛ ɣöö te luaak Kuɔth Nhial tëë kɛɛl kɛ naath. Cɛ wee mi cia dupkun rialikä kɛ thuɔ̱k. A cia ciaŋ jiäknikun cia jɛ päl. Kä latdɛ ni thuɔ̱k kamnikun. Kä ci yɛn jɔrɛ kɛnɛ ram in thil gua̱n kɛ ciek jɔkä kiɛ ciɛŋ ɛ jiäk. Kä ci yɛn riɛm ran bi pär kɛ wuth piny ɛn guäth ɛmɛ. Kä cia bi guɔ̱ɔ̱r ni kuth kɔ̱kiɛn ti dee tëkdun bath. Ɛn bä yɛ jakä cieŋ ɛn muun ɛn guäth ɛmɛ, muun ëë cä ka̱m guurikun wal mäni cäŋ kɛl. Kä nɛnɛ jɛ ŋääth yɛn ruac kacä mi thil luɔt. Yɛn bia ŋot kɛ näk nath. Bia ŋot ni kɛ dhöm. Bia ŋot ni kɛ ya̱c baaŋ. Kɛ wäŋ kuth baal wal tin kɔ̱rkɔ̱ɔ̱r. Guur yɛn ni kuth kɔ̱kiɛn ni kuecɛ. Kä bia ben cuɔ̱ŋ nhiamdä rɛy luaak in pal kɛ ɣä thi̱n. Kä bia wee cakɔ kään, cakɔ kään. A ka̱n mi wä yɛn kɛ mi lät yɛn in tin diaal jiäk lo̱kä. Kä luaak ɛmɛ mɛ pal kɛ ɣä thi̱n cɛ thil luɔt ɛ ca ni dit jiäk ni waandun. Kä nɛnɛ jɛ ɣän puɔ̱nyni guɛcɛ jɛ. Kä täämɛ wiaa gua̱a̱th ɛ la pal kɛ ɣä thi̱n kɛ nhiam kä Cilo wiaa guɛcɛ min cä lät kä ji̱ maarädun. Ni ji̱ Israel kɛ kui̱ dueer nɛɛni kä ni ji̱ Israel. Täämɛ kɛ ɣöö cia ti̱ti̱ riaal la̱t. Kä ruacɛ kɛ yɛn ni ciaŋ kä ci yɛ ruacdä liŋ. Cuaalɛ yɛ kä ci yɛn ɛ loc. Kɛ kui̱c ɛ ɣöö ɣän bä luaak ɛ pal kɛ ɣä thi̱n ɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ɛ yɛn ni kɛnɛ gua̱a̱th ɛ cä ka̱m yɛ kɛ guurikun. Ɣän bä jɛ lät kä mi cä ni kɛ mëë cä lät kä ji̱ thieekädun kä Cilo. Kä bi yɛn bä yɛ woc waandä cä ni kɛ mëë cä ji̱ maarädun diaal woc, kuay Ephraim diaal. Kä cu Kuoth Nhial in la ruëëc ɣɔaa ni Kuoth Israel nɛmɛ lar wee, matdɛ mucdun in la waŋɛ kä luurikun camɛ ri̱ŋ. Kɛ ɣöö mëë nööŋä guurikun raar ro̱o̱l Egypt. Kä ruackɛ kɛ thilɛ mi cä la̱r kɛ kɛ kui̱ mucni tin waŋkɛ kɛnɛ luuri. Cä jiɔkni kɛ luɔth ruacdä bi yɛn ɛ Kuothdun kä bi yɛn ɛ nɛɛkä. Kä guɔ̱ɔ̱rä ni ruac in cä la̱t yɛ dɔ̱ŋ bi rɔɔdɛ lot kɛ yɛ. Duundɛ ɣöö ken kɛnɛ luɔth. Ken kɛ jɛ liŋ cu buɔ̱m ni wuɔ̱thkiɛn. Cuarɛ wä la̱t ni cär lɔaacdun cu loc ni yɛn jɔk kä ɣöö dee yɛn wä nhiam. Nikɛ gua̱a̱th ëë bä kɛ guurikun raar ro̱o̱l Egypt cu mäni walɛ ni ciaŋ ni ciaŋ. La ya jakä kä ja̱a̱ŋ kä diaal ni göök ni ciaŋ. Kä ŋot ɛ cia jɛ liŋ. Bum ni wuɔ̱thkun cia la̱t ni mi jiäkni yɛn ɛlɔ̱ŋ kä guuri. Ti̱ti̱ kɛ rieet ti ci gua̱nan kɛ la̱t gaat Israel kɛ thok jäŋädɛ ni Yɛrɛmaya. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ji̱ Israel ben wä lätni ti jiäk. Muun ëë ci gua̱nan kɛ kulɛ nööŋ thi̱n. Kɛn ti̱ti̱ mi kuɛn kɛ kɛ ɣöö kɔn. Banɛ ŋa̱c in Kuoth pal kɔn ɛmɛ. Ciɛ mi tuaar kɛ ni jɛ ba ŋiɛ Kuoth. Ciɛ mi tuaar kɛ ni jɛ ba ŋiɛ i̱ cɛ kään kä wi̱i̱ mi lät ni mi gua̱c kɛ min go̱o̱r lɔcdɛ jɛ. Ala ji̱ Jerusalem. They were very proud. Kɛ ɣöö te luaak Kuɔth dheeriɛn. Ca luaak Kuɔth la̱th kä Jerusalem. Bä naan i̱ wi̱i̱ni ti gööl i̱ ɣän bä Kuoth Nhial wä pal, Kuoth cak bä wä pal, Kuoth gaan Israel. Ɛn bakɛ wä ruac kɔn jɛ ɛn Kuoth i̱ luaadɛ. But kä ji̱ Israel tëë te muun la̱tkɛ ti jiäk. Na wä ŋot ala wä dhɔm ni naath ɛn leer yɛn a käp ba tin jiäk diaal wä la̱t. Ɛ wanɛ luaak Kuɔth i̱ cäŋ pal ɛ ben. Bi na ben bikɛ ben kiɛt i̱ cakɛ kään i̱ na kään. Cɛ wä ɛ duŋ puɔ̱ny mi teni ku kɛn a la̱t ni dee kɛ ben wee i̱ cikɛ kään kukɛ lɛ kään i̱ dik kä wa mi la̱t kɛ ti jiäk. A nyɛ ta̱a̱ ti kɔn thi̱n in tämɛ. Ɛ wanɛ luaak Kuɔth i̱ ba dueer wä thöp i̱ na pal. Kä la̱t kɛ ti jiäk. Pal mi la̱t kɛ ti jiäk thi̱n thilɛ yɛ luɔt. Cɛ ji̱ Israel jiök i̱ yɛn ji̱ Jerusalem. Wiaa guɛcɛ mëë cä lät kä nɛy dee te kä Samaria nɛɛkun. Ala do̱r gaan Israel da̱ŋ wäl tëë te kä Samaria. Cɛ wee wiaa guɛcɛ min cä lät kä kɛ. Mëë liak kɛn rɔ̱ kä kɔn kä kɔn nɛɛ Kuɔth. Kä wäkɛ mi la̱tkɛ ti jiäk ka̱n kɛ pälikä. Cɛ wee mäni yɛn bä ɛn ɣöö bä yɛn mi pal luaak nɛmɛ cä yɛ bi kän. Cä yɛ bi pälikä kɛ ɣöö te luaadɛ tëë rɛydun bä yɛ näk. Kɛ ɣöö yɛn ŋääth yɛn ti thil luɔt. Cɛ wee guɛcɛ muc ti waŋ ɛ ti. Ta̱a̱ yɛn i̱ thi̱n la bi ka nak ɛ muc. Ri̱ŋ te thi̱n i̱ ciaŋ mi̱ethɛ. Kɛ ɣöö la ram a bä kɛ ya̱a̱n ɛ ba bi nak Kuoth ɛ dee cä dɛl nööŋ. Ɛ jɛn bun naan kɛ näk ɣɔ̱ɔ̱k kä Jerusalem. Yɔ yi tolɛ mi naan yɛ ku mil imil nɛ ba wa̱a̱ ta̱a̱ Kuoth ɛn ŋuɛɛcɛ yɛn gua̱a̱th ciɛŋädɛ ca moc kɛ muc. Cɛ wee yɛn ɛ yɛ bä la̱r kɛl mëëdan ɛ nööŋ ɛ guuri ku raar kä Egypt. Ɛn ka̱n kɛ jiök ɛn i̱ tëë buɔth mi näk kä ba wa̱a̱ nak kɛ ɣɔ̱k. Cä jiök ni kɛ yɛn mi wä yɛn jɔwdä wä liŋ kä bia ruaacni kɛ te la̱t yɛ ti wä la̱th lät bi yɛn ɛ nɛɛkä kɛ ben ɛ Kuothdun. Mi la̱tkɛ kɔn ti̱ti̱, la̱tkɛ kɔn ti̱ti̱ kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cɛ cop. Kä Kuoth cɛ na dääk rɛy do̱ri diaal mi tëëkɛ ram mi lät cuŋ kä nhɔk ɛ thɔk ram mi bi Kuoth ɛ nhɔk. Tëë cɛ la̱t ji̱ Israel i̱ ba la̱t mi cikɛ bi la̱t ce̱tkɛ ji̱ Israel tëë cikɛ lo̱k i̱ bi kɛn ŋɛ la̱t. Bi guutdu bä bɛ ce̱tnikɛ guutdiɛn. Täämɛ kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cɛ thia̱k. Go̱o̱r Kuoth ɛlɔ̱ŋ ɣöö rɛy do̱ri diaal nɛy diaal luthkɛ ruaacnikɛ ɛ kɛ la̱t kɛ la̱t. Ɛ kɛ la̱r kɛ lät ɣöö ci gua̱a̱th in bi ben kɛ kuäär Kuɔth cɛ thia̱k. Bi raan rɔɔdɛ rialikä nɛmɛ ɛ ciöt kä ɣöö ji̱n. Mɛn ni tëkdu ciɛk wi̱i̱ gɔaa ɛn tämɛ nhiam Kuɔth. Mi ci wä gɔaa ɛ jɛn gua̱a̱th kä ɣöö bi rɔɔdu ri̱t bi tuk mi lɛy lɛy biɛ tok. Bi ciaŋ mi ji̱ di̱t biɛ tok rɛy tëëkädu. Bi cieŋ kɛ luth Kuɔth bi cieŋ ala wä guuri lueekɛ. Mi la pal ji̱n baaŋ kɛ rin i̱ diit in gɔw ya ki̱n ni man niɛn thok mi ya puɔ̱t cuɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ mi bɛ luäk ji̱n nɔmɔ Kuoth cɛ go̱ri diit. Go̱ri ni thuɔ̱k. Mi ku diit lɛ kɛt kä ji̱ ram mi lɛ thuɔ̱k ɛ jɛn bɛ diit ku kulɛ nhɔk. Cu mi kɛt ni pua̱ny di̱n baaŋ kä ci tin ci Kuoth kɛ kulɛ la̱r ji̱ ba la̱r cikɛ lät lät cɛ mi bɛ luäk ni ji̱. Täämɛ nɛmɛ jɛn gua̱a̱th in jɔak. Jɛn gua̱a̱th in jɔak ɛ ca lar ɣöö niɛk rɔ̱ kɛ ɣöö bɛ thil ram bi yɛ buath jɔ̱ɔ̱r ba nɛy ti ŋuan ba kɛ mɛt. Täämɛ nɛy ti ŋuan tekɛ rɛy pal mi di̱i̱t mi ya na mɛt thi̱n. Bi wä luaak ɛn pastor thil mi thuɔ̱k lät ɛ naath. Bɛ lat ni thuaak ɛn Baibol in dee kulɛ la̱t naath thil mi la̱t kɛ naath thi̱n. Kä nɛn kɛ ŋuak la̱t kɛ rɔɔdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n puɔ̱nydu ci bi ku miɛr. A bi kuɔn ji̱n pal a baaŋ mi run ba i̱ wä jiök ɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ nyɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ya lar ya ji̱ kɛ bath. Ɛ walɛ mi niŋ yɛ lar kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p pal nɔmɔ tëëkɛ diw. Cu jɛ yiëk. Go̱o̱r ɣɔɔ bi luɔt ɛ biɛ wä thiec gɔaa ŋu la diw thi̱n ɔ. Nɛmɛ ɛ mi go̱o̱r ɣɔɔ ciɛ bi la̱t ɛ rɛp rɛp. Ɛ mi go̱o̱r ɣɔɔ bi yiëë ku pal piny. Bi thuɔ̱kdɛ biɛ go̱r mi tëëkɛ ram ruac biɛ ciak nɛɛr ɛ ŋu lat ɛmɔ thuɔ̱k ɛ puc ɛnɔmɔ kiɛ kac. Kɛ ɣöö gua̱nan cɛ cak kɛ ben. Ba puɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö bi kul ben cuɔ̱ŋ jɔk rɛɛk Jerusalem. Ku ji̱ cuŋ lɛ nɛn jälkɛ wɛɛc wɛɛc rɛy gɔɔyä. Kukɛ wä rɛy kä bɔk ɛ raar. A bi raan kua̱ŋ i̱ ji̱ nɛmɛ ŋak ɛ ram ɛn i̱ lan ɛ te kɛɛl ini. Ni ɛn gua̱a̱r la lat kɛ tëë kɔn la tëë li̱ŋni. Kua̱k la guɛcɛ dɔ̱ŋ duundɛ ŋa̱r ni gɔɛ kɛ ti thil luɔt. Tɛmɛ ci gua̱a̱th cɛ cop. Tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn kuäär Kuɔth ɛ ben ɛn rɛy ni̱n tëëkɛ da̱a̱n ti. Tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn kuäär Kuɔth bëë kɛ kä ca na bi lɛ naŋ ba la rɛy ca kɛ bi naŋ yio̱w wä ro̱l nhial ni gua̱a̱m ya ŋäc kɔn yan ɛ duɔth. Ey, kuäär Kuɔth bëë ni rɛydan ɛ ɛ bi Kuoth ben cieŋ kɛɛl kɛ naath. Ɛ bi nɛy dee kɔn ɛ la ji̱ ŋäthä dee kɔn bik a nɛɛni. Wäkɛ rɛy wec in gɔaa kä ba ji̱ jiök i̱ ji̱n ciöödu cu buɔ̱m wi̱c ɛmɔ. A yɛn kualɛ wä bɛ te wi̱i̱ mi di̱i̱t bi naath rɔ bɛl ɛlɔ̱ŋ. Kä ba wä kuäär mëëdan mɔ mëë la nɛy mission ni a naŋ ni raar cu nɛy wä ni wi̱c mi yual ni nɛy wä nɛy Palestine. Tëë diaal ɛ lɛ nɛy ciöödi cikɛ cua̱n ni baŋ a puc cikɛ dee lɛ tim. Bɛ wä cien yɛ nyäk ŋäc mëë cä jiök mëëdan cikɛ nɛy diaal cual ɛ kuäär. Ɛn ni nɛy lat kɛ mɛ lat gua̱a̱r in te nhialɛ. Ni lat gua̱n ɛ nyɛn liŋ yɛn ɛmɛ. Nyɛ lat ɛmɛ ɛn cua ben piny wi̱i̱ Palm Sinai cuakɛ lat lueekä. Kɛn kɛ luɔth. Kä kɛn lueekä ɛn tin ku Mɛthia lɛ wee mi caar yɛn ɛmɛ ɛ ben ɛ ba̱a̱k ɛ ɣöö bä ruaacni tëë ca lat ɛ Kuoth i̱ bäkɛ bä woc. Cuɔthɛ jɛ wi̱i̱dun mi ken nhial kɛn ɛ piny ni thuɔ̱k thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl mi ba woc kä ŋut. A täämɛ kɔn a nhɔakɛ ciaŋ dueeri. Kä ŋut nyuuth ɛ duer. Mi ca pal mi lat wee ya lueek ya kɛ päl Kuoth bä käm na kac lɔaacdɛ ɛ jɛn gua̱a̱k wä na thi̱n. Lat ni kɔ ruac ni kɔ baaŋ cuarɛ kɔ lät thok cuarɛ kɔ lät ɣöö mi a duer dui̱r ci na bi kään. Lat ni ɣöö Kuoth nhɔk na bi na wä kään in lat kɛ ti jiɛk bi ŋuɔ̱t ɛ Kuoth mɛ kac lɔaac ɛ kɛn rɔ go̱o̱r nɛy ni li̱eŋdiɛn ɔ. Ci na bi kään ram mi lät ni ji̱ tiŋ go̱o̱r lɔcdu kɛ kuec lɛ deceive. Ɛ ɣöö mɛn kɛ ji̱ ɣöö ca ji̱ lät mindan ɛ lat Kuoth min bi na näk. Mi ca lät ji̱. Ram ɛ cɛ nhɔk ni ji̱. Ca kɔn jiök kä Timothi i̱ rɛwdɛ ciök i̱ 4. I̱ lät ni ruac Kuɔth naath mi gua̱a̱th lot rɔ kiɛ cɛ rɔ lot. Lät ni jɛ naath mi cikɛ dueer bum kɛ kɛ ciaŋ mi tekɛ päl piny. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ beni. Gua̱a̱th ɛ beni mi ci naath ŋi̱i̱c i̱ thok bi liŋ kä duundɛ ɣöö kuuk ɛ ji̱thkiɛn. Bikɛ rɔ jɛ ŋi̱eec ti ŋuan ti bikɛ la̱t ni ti nhɔk kɛn kɛ. Kä bikɛ rɔ riet jɔk kä li̱eŋ thukä kä bikɛ wä liŋ ni muaŋ tëë wal. Nɛmɛ jɛn Baibol ruac inɛmɛ. Ɛ jɛn Baibol ɛ te ji̱n i̱ dueelu. Mi thil i̱ Baibol go̱r rɔɔd Baibol nɛmɛ kɛn ni̱n in jɔak tin go̱r ɣöö bi yi̱k tekɛ Baibol la ji̱n. Ca wee kɛ ni̱n in jɔak i̱ naath ca ŋi̱i̱c i̱ thok ca li̱eŋdɛ bi go̱r bɛ ji̱ naath ɛ kuuk wa gääkɛ nɔmɔ yɛn li̱eŋdɛ go̱r. Jɛn i̱ bi ben wi̱i̱ naath i̱ ba lat. Bi na rɔ jɛ ŋi̱eec ti bikɛ lat ni ti nhɔk kɛn kɛ. Kɛn ba rɔ yur yet jɔk kä ɣöö dee mi la thok in lat Kuoth ɛ dee go̱ri ba liŋ ba wä liŋ ni muaŋ tëë wal. Kä muaŋ tëë wal ɛ ci ŋun ɛ ruac Kuɔth cia lat gɔaa wal ya ɛ tëë nya ciöm kɛn ɛ kulaŋ i̱ ci nɛmɛ yur tëë nɛnɛ aa ba tok kiɛ dɔl. A ti ri kɛ duaal ciɛ yɛ ruac Kuɔth. Ruac Kuɔth lueekɛ ni na ɣöö cuarɛ min ci Kuoth lar jiɛk cuarɛ lɛ. Ɛ kɛn ni jɔak ɛ ti ri. Ca wee tëë tha̱a̱ŋ nath ba lat ni naath däc däc ni lat ni naath ti cak cak. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th kɛ ɣöö ji̱n go̱o̱ri mi la thuɔ̱k. Com ni rɔɔdu kɛ ɣöö bia ram mi gɔaa. Ram mi bi thil bɛl nhiam Kuɔth amäni nhiam nath. Ruaacni ba ŋi̱n kuak lat ji̱ bi ŋu wä jek thi̱n. Cäŋ kua i̱ com ɛ ruɔ̱n ɛmɛ jɛ ruɔ̱ndu ɛ bi ku riaŋ ɛ waalɛ ɛ ciɛ nɛmɛ ko̱n nɛn ɛn ɛ dueelu tëë ni di go̱o̱rkɛ lam ji̱ ɛ ca i̱ luɔ̱ny wal ɛ bä pal kɛ kui̱du bi nɛmɛ tëë ni ti diaal ɛ ti kɛ ti thil luɔt. Ji̱n puɔ̱nydu thiëëk ni rɔɔdu kɛ Kuoth. Go̱o̱ri jɛ ɣöö ci bi pak rɛy kuäärä Kuɔth mi ben. Go̱o̱ri jɛ ɣöö biɛ ŋa̱c jɛ ŋu car Kuoth ɛmɔ kɛ kui̱ tëëkɛ kɛɛliw kɛ kui̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kuoth cɛ car ci diɛɛr jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛ ŋak bɛ ŋu ku cam walɛ kä bi̱i̱ bɛ la̱th kä ba wä ŋa̱c ɛ naath ɣöö jɛn ɛ turuk mi di̱i̱t mi ci Kuoth ɛ poth ciɛ kɛn car. He is busy thinking about his kingdom. Car ni ɣöö kɛ ŋa̱a̱n bi wa do̱raar kɛ ɣä kɛɛl nɛy tin go̱o̱r lɔcdiɛn nä nɛy tin go̱o̱r kɛ riet kä ka̱a̱n ni kä rɛy nath. A jɛn i̱ kuɛl wee go̱o̱rɛ ni kuäär Kuɔth kɛn ciaŋ cuŋnidɛ. Ti kɔŋ i̱ ti̱i̱t i̱ diɛɛr kɛ naath i̱ bɛ kɛ mat yɛ thoŋ mi. La ciɛ kɛn priority. Priority ni ɣöö ɛ wi̱cdu tekɛ ɣöö kuäär Kuɔth i̱ a lat i̱ bi ben ɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä luɔt ɛ ku ŋa̱c ɛ gɔaa. Ca ku lat i̱ di̱t ni wal i̱ bɛ ben i̱ di. Kä mi wee ɣä ben wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ tëë di̱t i̱ kɛ ŋun i̱ bi rɔ lat te rɛy ɣɔaa. Tɔ̱tɔ̱ mi wi̱i̱ wä la̱th ni kɛ lät. Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ tin kɔn in diɛɛr kɛ ji̱ rɛy tëëkä bɛ kɛ ka̱m ji̱. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c already cia tekä one page. Cia ben kä lany kɛl yɛn jɛ kɛ ɣöö wi̱cdɛ tëëkä ɣöö kɛ ŋa̱ni rial kɛ rɔɔdiɛn kä kɛ ben tɔ̱tɔ̱. Kɛ ŋa̱ni rial kɛ rɔɔd bi a do̱raarä kɛ ɣä kɛɛl. Te kɔn kä ni̱n in jɔak. Gua̱ni ɣöö banɛ rɔɔdan la thuɔ̱k. Thuɔ̱k ɛ ɣöö di̱t nɛy diaal ti ca Kuoth luth ti ca lueek ɛ lät bikɛ li̱w. An jɛn thuɔ̱k ɛnɔ. Cäŋ pal kɛ bä kuarä tho̱ŋ kɛt kɛ di̱i̱t ŋu cɛ rɔ bi lot. Kɛ ɣöö Kuoth go̱o̱rɛ ni nɛy ti kap kɛ lueekɛ. Buk kɛl jɔak dee go̱o̱r bä kɔn conclude kɛ jɛ. Isaiah cio̱k 64. Isaiah cio̱k 64 cɛ kɔn la ta̱a̱ bi ben kɛ guut ɣɔaa. Kɛnɛ luɔt kä mi ba däk ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ wee bi Kuoth Nhial piny luk. Nɛnɛ bi Kuoth Nhial piny luk kä bɛ jɛ jakä day. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk. Bɛ ji̱ kɛ däk kä dɔɔr. Bɛ cua duŋ nath. Bɛ cua da̱k nath kä da̱k bööth palä. Lam bööth pal ni kɔn in diaali. Githith ni kɔn in di̱t i̱di a bu naak ma ŋut dee kɛɛl. Kɛ kɛ lat kɛ ti bikɛ da̱k kä mɛni ɛn in bööth kɛn kɛ pal bä bikɛ da̱k. Ba da̱k kua̱r, ba da̱k raam, ba da̱k raam kɔk duɔ̱ɔ̱r kä ba da̱k raam kɔk jɛ. Ba da̱k raam thöp ŋual, ba da̱k raam thöp kɛ ŋual. A da̱k raam go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ba da̱k raam ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n da̱k ni kɛɛliw. Bɛ te ni baaŋ ala day, a Kuoth Nhial la ruac ɛmɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n pär a cɛ rɔɔl, ɣɔw kɛɛliw cɛ thil luaŋ a cɛ rɔɔl. Pua̱a̱r kɛnɛ piny cikɛ thil buɔ̱m. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca jɛ yar ji̱kɛ, kɛ ɣöö ken kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth luɔ̱th. Ɛn jɛ reason ni nɔmɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca jɛ yar ji̱kɛ kɛ ɣöö ken kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth luɔ̱th. Mi jiɔkɛ ji̱ walɛ ɣöö nhök Kuɔth i̱ ɣöö bi lueek kɛ luɔ̱th. Jɛ ŋua̱a̱dɛ. Te wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ thia̱k kɛ ɣöö ba däk kɛ gua̱ndɛ. Mi go̱o̱ri ɣöö bɛ gɔaa kɛ ji̱. Go̱o̱ri jɛ ŋuɔ̱t tin ci Kuoth kɛ la̱r ba la̱t kä nikä. Kɛ ɣöö bä kɛ la̱t. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca jɛ yar ji̱kɛ kɛ ɣöö ken kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth luɔ̱th. Cikɛ cieŋ kɛ päl. Cikɛ ma ruac in do̱raar töl. Ma ruac in do̱raar töl kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ. Ɛn jɛn cäŋ lɔ̱ŋɔ. Kɛ ɣöö cɛ lat in ɛmɛ ba nyuuth ba wä lat ɛmɛni tëk rɛwdɛ. Tëmɛ mi ciɛ lät in tɛmɛ kä yi pak mäni ɛn tëk rɛwdɛ yiɛ bi jek. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi bit piny dek kä bi ji̱ kɛ cuuc kɛ rikiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n waŋ bi duɔth ni nɛy ti tɔt. Ci buɔ̱cni rɔɔl, ci kɔaŋ cu thil, ci nɛy diaal in tɛth lo̱ckiɛn, cikɛ gaak. Ci jɔw yiëk yiëkni min gɔaa cu thil, ci thɔmni ti la pua̱t kɛ yo̱ cuɔ̱ŋ. Ɛ jɔw duɔ̱ɔ̱m piɛny in gɔaa cɛ thil. Ci kɛn kɔaŋ la maath kɛ tɔr, ɛ ci muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛc kɛ maath kɛ. Wec in ci da̱k tëë ni baaŋ. Ca duël diaal gak thil ram mi dee wä rɛc, wi̱i̱ naar rɛy duɔ̱pni kɛ thil kɔŋä. Ci tɛth lɔaac cu thil, ɛn gɔɔy lɔaac wec muɔ̱ɔ̱n cɛ thil. Ci duɔth ɛ da̱k wi̱c thiekni cikɛ te ni gööli. Nɔmɔ ɛ jɛn bi tuɔɔk rɛy dööri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala ɣöö factory ni bi̱i̱ri ni diaal liɛŋ ni no̱o̱ni Heineken, ɛ no̱o̱ni mi yuali chairman, no̱o̱ni maŋu. Kɛn kɔaŋ kɔn diaal ɛ maath kɔn kɛ kä lath kɛ music ni tin thuɔɔk tin wän rɛy yieen nath. Ɛ jɛn cual kɛ mɔ dumping. Dumping kɛn ɛ kɔaŋ ni kɛɛl cikɛ thɔk. Da̱k kɛ bee mɛ nyɛn da̱k mi factory ni kɔaŋ diaal bikɛ cuɔ̱ŋ. Mi ɛ ji̱ ram mi la bak ni ɣɔw bi te ni tuɛŋ ni ko̱ ɛ di riɛw wac kɛ kɔaŋ ci gua̱a̱th ɛ thɔk. Tëëkɛ wä na thi̱nɛ ɛ tëk mi bi nɛy ti ŋuan ti ca rɔ ŋi̱eec kɛ mi̱eth kä ti lo̱k Kuoth kɛ bikɛ wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛ kual wee i̱ ci gɔɔy lɔaac wec muɔ̱ɔ̱n i̱ cɛ thil tɛth lɔaac wec muɔ̱ɔ̱n ɛ la tɛth lɔaac naath cɛ thɔk. A cɛ wee bia diit tɛth lɔaac kɛt kɛ jɔw mi di̱i̱t bikɛ gɔɔy Kuɔth Nhial liak kui̱ kuɔ̱nyɛ ca̱ŋ nɛy ti ŋuɔ̱ɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛn bi kiɛt tɔ. Kɛ kui̱ ɛmɔ yɛn ji̱ kui̱ känyä ca̱ŋ liakɛ ciöt Kuɔth Nhial. Yɛn nɛy ti cieŋ dhuli yiëër pua̱nyɛ ciöt Kuɔth Nhial ni Kuoth Israel. Liɛŋä diit kui̱ni diaal rɛy ɣɔaa pua̱nykɛ Kuoth ɛ gua̱n cuŋni. Duundɛ ɣöö cua wä ɣä liɛwä ɣä liɛwä. Kä riɛk a kɛ ɣöö kɛ ci ji̱ la̱a̱t jiäŋ lätdɛ jiäk kɛ ciaŋ jiäk ɣädiɛn luɔm kɛ naath. Riɛk a kɛ dhuur kɛnɛ pul liɛpkɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ram mi wä bɛ raar rɛy, ram mi wä rɔɔdɛ wä bar kɛ rik bɛ wä pɛt rɛy puɔl. Kä ram mi bɛ raar rɛy puɔl ba jɛ käp ɛ dhuur. Pua̱a̱r nhial tekɛ ɣööŋ kä bɛ käŋ piny lath. Piny bɛ töl ɛ bɛ duɔ̱p. Piny bɛ rɔ lep ɣööŋ. Piny bɛ jɛ lath mi ko̱o̱r. Piny bɛ riath ce̱tnikɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ. Bɛ jɛ lath ce̱tnikɛ duel rɛy thuɔɔl. Dueer kɛ thiɛkɛ kä jɛ ɛlɔ̱ŋ. Bɛ tɛɛth kä cɛ rɔ bi nyɔk ɛ jiec. Ɛn cäŋ ɛmɔ bi Kuoth Nhial buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m nhial duec rɛy puɔɔrä kä bɛ kua̱r piny duac piny. Kä bakɛ ruɔl guäth kɛl ce̱tnikɛ ti ca yiɛɛr rɛy puɔɔl. Bakɛ yiɛɛr luaak yieenä kä bakɛ duec kɛ kɔr ni̱ni ti ŋuan. Bi pay cuɔl ala muth kä bi cäŋ buaydɛ thil. Kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial ala ruec ɣɔaa ruec. Bi ruec päm Dhayɔn kɛnɛ Jɛruthalɛm kä bi bo̱o̱th buɔ̱mdɛ nɛn. Ɛ jɛn gua̱n ɣɔaa ɛ cak cäŋ kɛnɛ pay. Mi lat jɛ ɣöö in cäŋ ɛmɔ ba buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m nhial yɔk. Kä bi ciɛr bikɛ pen nhial kä bi cäŋ ɛ muth kä bi pay tiɛth ce̱tnikɛ riɛm. Kɛn ti̱ti̱ kɛ kɛn bi tuɔɔk kɛ cäŋ yɔak kɛ ni nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ɛ jɛn cäŋ lat kɔn ɛmɛ ɣöö cɛ thia̱k kɛ ben. Cäŋ bi Kuoth ɛ däkni wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi bɛ däkni ji̱ nyuɔɔni cɛ thia̱k kɛ ben. Mi ji̱ ram mi luth ruaacnikɛ. Määtdä rial rɔɔdu kä. Rial rɔɔdu kä ni ɛn täämɛ ɣɔn ɛ ɣöö bi dupkɛ bikɛ go̱o̱ri bikɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö di̱i̱r ben cuɔ̱ŋ ala ram mi thil bɛl. Tɛth lɔaac ɛ te na thi̱n ɛ mi wee thuɔ̱k. Kɛn ti cam kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thukɛ tëëkɛ mɛ thilɛ guarantee. At any time you go. Kɛn tämɛ cäŋ ci duɔɔr ciɛ lat bä. Ba wee ci ɣɔw tekɛ lat piny ɛn dueelu mi gɔaa in teth bɛ lɛ wuɔp wi̱i̱du. So ɛ wuɔr kɔr jam thilɛ mi thuɔ̱k mi te thi̱n. A jɛn gɔaa wee ci raan tëk mi thuɔ̱k mi ci ku jɔɔc cieen ɛmɛ. Ci raan dee lɛ jakä bi pak thi̱n kɛ guuridu kɛ ti wee thuɔ̱k. Bi kuäär malä kɛ puɔth kɔn dee lim ni kɔn kɛ ɣöö canɛ video canɛ share. Bɛ tɛr ram mi bɛ lɛ wä inspire kiɛ mi bɛ lɛ wä luäk. Please let us share the video. Awa bun jore share mi ca ji̱ kɛ la lär. Nɛy ti ca jiök ɛn ɣöö bi riɛk dhil ben kä yɛ. Ɛ cɛ rɔ bi dhil ni kɛ pa̱ŋ. Nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ dee niɛn. Ɛmɛ gaat cikɛ dee niɛn. Ŋuɛ̈tnikiɛn cikɛ dee niɛn. Ɛmɛ dɔ̱ŋ dee kɛ te ji̱ naath. Ci riɛk kɔŋ ben ni kä Egypt. Kɛ riɛk tɔ̱tɔ̱ nyɔk kɛ rɔ ben. Kɛ kui̱c ɛmɔ guicɛ kɛ ta̱yɛ ji̱ naath. Thaak ɛmɛ kɛɛliw bil kuääri mëëkɛ tin ŋa̱thkɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thaak ɛmɛ kɛɛliw i̱ thaak ɛ thukɛ bil kuääri mëëkɛ tin ŋa̱thkɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ bil ley mëëkɛ. Ku thiec la ɣöö ɛ bil mu ci ji̱n ni jɛ gɔaa. Kɛ kui̱c mɔ guecɛ kɛ ta̱yɛ ji̱n. Rik ti cät kɛ rik Egypt kampini. Kɛ riɛk jiöri mani riɛk riɛm ma riɛk muɔth. Riɛk kɔr yɔm ni riɛk guini nhial guini. Bi kuëë la wee rik tin bi ben bi kɛ bal. Ku thiec la wee kɛ ŋa̱ni bi kɛn kɛ jajɔ. Kɛ kui̱c mɔ guecɛ kɛ ta̱yɛ ji̱n. Luk ba tok ni kɛ ji̱ gɔl kuɔth. Kuäär bɛ ji̱ dee jak. Wer wer wer. Wä nɛn ni rɛy luaak kuɔth. Wä tɔɔkɛ ni kɛ diet in te thok luaak kuɔth. Wä ri gi̱i̱k ni kɛ amäni däär rɛy luaak. Wä ri näk ŋuɛ̈tni. Wä ri näk ŋuɛ̈tni mään. Ŋuɛ̈tni wuni. Wä ri näk kɛ mä gaat. Näk kɛ mä bööth. Ku thiec la ɣöö kɛ ŋa̱ni bi jäk kɛ näk ɔ. Kɛ kui̱c mɔ guecɛ kɛ ta̱yɛ ji̱n. Ba bi kuäär malä bi kɛ kɛɛl kɛ kɔn. Banɛ cäŋ ɛn bi ɛn ɛ cɔl ɛ ral ɛ kä mɔ. Ci lɔcɛ tɛth kɛ yi guanan jɛ te kɛɛl kɔn rɛy thaani diaal yi wä kuanɛ share jɛn video. Mi nhɔk guanan bä. Bɛ kɔl ni moc kɛ ni̱n kɔ̱kiɛn bä kɔ banɛ ruacni kɛ lɛ ben nyuak kɛɛl. Bia ku tekɛ mal. Bia ku tekɛ cäŋ lɔŋä mi gɔaa.